אקעי סאו רבותי, יא ס'ארבעט, כ'האף אז ס'ארבעט, כ'מאך נאך א רעקארדינג ווייל איין וואך האט עס געפלאצט און ס'איז א שאד. ס'איז אזוי, ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט הגדה של פסח, אזוי ווי די אידן וואס ענק רעדן ווייסן נישט וואס די חומש זאגט, ווייסט אויך נישט וואס די הגדה של פסח זאגט, ס'דא אזא ליסט, יעדער קען אסאך תורה'לעך און ס'דא א ליסט פון אזעלכע אסאך שטיקלעך, ס'דא הא לחמא עניא און ס'דא עמלנו אלו הבנים און ס'דא ונצעק אל ה' אלוקינו, אלע מיני שיינע שטיקלעך. אבער וואט איז גאוינג אן? וואס איז די זאך? וואס איז די בוק? ווי הייבט זיך עס אן? ווי ענדיגט זיך עס? וואס איז די מיטן? וואט איז איט אלל אבאוט? וואט איז איט אלל פאר? יא? פארשטיין די שאלה, רייט? א גוטע שאלה. סאו, איך וויל, איך וויל אביסל לערנען דאס. סאו, זיי האבן נישט אזוי סאך צייט. ווייל ס'איז א גאנצע ספר, און כ'האב די וואך, אם ירצה השם נעקסטע וואך אי'ל טריי טו דו מאר אינעווייניג. סאו כ'האב געוואלט טון אזוי, פארדעם האב איך געברענגט די משניות, די וואך, די וואך גייען אונז לערנען משניות. סאו, אין אנדערע ווערטער, לאמיר לאמיר פארשטיין, לאמיך מסביר זיין וואס די חילוק אבער פון די משנה און די הגדה, זאל זיין זייער קלאר. ס'דא הגדה של פסח, הגדה של פסח איז א בוק, ס'הייסט ס'דא א בוק דארף האבן געוויסע תוכן, ס'דארף רעדן וועגן געוויסע זאכן, ס'דארף היטן סערטען פוינטס, רייט? סאו למשל, איך קען דיך געבן אינסטראקשענס וויאזוי צו שרייבן א בוק, וואסארא מעשה צו פארציילן, איך געב דיך אינסטראקשענס. מאך זיכער אז איך גיי צו א שרייבער, אז איך גיי צו א מספר מספר, איך זאג אים, מאך זיכער אז דו פארציילסט א מעשה, ווען מען איז גראמען ביי די חתונה, מאך זיכער צו דערמאנען אז דער זיידע האט א סטאר, און די אנדערע זיידע לערנט קלאמפערשט, און די אנדערע זיידע איז א בעל חסד, און אזוי ווייטער. און דען, וויאזוי צו טיילן, וויאזוי צו זאגן פונקטליך וועלכע נוסח צו זאגן, דאס איז שוין זיין דזשאב, דאס איז שוין די בדחן'ס דזשאב, אדער די שרייבער'ס דזשאב. אבער איך קען אים געבן אינסטראקשענס, הלכות כאילו. הלכות? וויאזוי זאלסטו עס טון? זאלסט מאכן זיכער, זאלסט נישט פארגעסן, די ריכטיגע סדר, זאלסט נישט פארגעסן, נישט פארדרייען, נישט זאגן אז עס איז געווען די צווייטע וועלט מלחמה פאר די ערשטע וועלט מלחמה, זיי נישט צומישט, דאס איז די סדר, דאס איז די איין זאך, און די צווייטע זאך איז וויאזוי וועט מען עס טון. און ס'קען זיין חילוקים, ס'קען זיין צוויי מענטשן וואס וועלן נעמען די זעלבע אינסטראקשענס און מאכן א גאנץ אנדערע בוק, אדער אפילו עס פרעימען אנדערש, געבן אנדערע משלים, מסביר זיין א אנדערע וועג. אבער די תוכן גייט זיין די זעלבע, סאו מ'דארף דאס האלטן אין קאפ, יא, ס'איז סתם א, סתם א זאך, ס'איז דא, ס'איז דא הלכות און ס'איז דא נוסח. פון דעם למשל, אויב מען קוקט אין די רמב"ם, למשל, איך האב נישט געברענגט די גאנצע רמב"ם, אבער קוק אין רמב"ם אין הלכות חמץ און מצה, איך האב דא געברענגט נאר פרק ז', נעקסט, אפשר נעקסטע וואך נעמען פרק ח', אבער די רמב"ם פרק, ס'איז אין די דריטע פעידזש. באט איף יו, איי שוד האוו בראט א, א, וויאזוי הייסט עס, אזוי ווי א קאנטענט פון די גאנצע רמב"ם הלכות חמץ און מצה, ווייל די רמב"ם גייט אזוי, די ערשטע זעקס פרקים שרייבט ער, פינף פרקים, איך ווייס ווי זיי אלע הלכות איסור חמץ, דא אזא, טאר נישט עסן חמץ פסח, אקעי. זאג נאר פרק ו' רעדט זיך וועגן די מצוה פון עסן מצה, ס'דא פסח ביינאכט א מצוה פון עסן מצה, א גאנצע פסח, פסח ביינאכט, וואטעווער די הלכות זענען. נאכדעם איז דא, פרק ז' הייבט זיך אן מצוות, אפשר אויך פרק ו', מצוות, די מצוות זענען נוהג אין ליל הסדר אין די פסח ביינאכט, א מצוה פון עסן מצה, שוין געלערנט ביי צום פרק ו', א מצוה פון סיפור יציאת מצרים, די רמב"ם זאגט אז ס'איז א מצוה, מען רעדט וועגן דעם אפשר. נאכדעם און ווייטער נאכדעם זאגט די מצוה פון ד' כוסות, א מצוה פון הסיבה, ס'איז דא א מצוה אדער נישט א מצוה, אדער א מנהג פון חרוסת, און אזוי ווייטער. נאכדעם גייט פרק ח', זאגט די רמב"ם אקעי יעצט וויאזוי טוט מען די אלע מצוות? ס'גייט על הסדר, קדש, ורחץ, וואטעווער, האט נישט די סימנים אבער ער לייגט אראפ די סדר, מ'קומט אהיים, מ'זאגט קידוש, מ'טוט דאס, מ'טוט יענץ, סאו דעטס אלרעדי נאט די סעים טינג אז די פריוויעס, אין אנדערע ווערטער בעצם די זעלבע תוכן, נאר דא לייג איך שוין אראפ. א מער צווייטע לעוועל אזוי ווי א א ארדער א סדר קודם דאס נאכדעם יענץ אנדערע ווערטער דארפסט טרינקען פיר כוסות זינט איך זאג דיך א הלכה דארפסטו טון על הסדר יעצט וואס איז די סדר ווי אזוי גייט עס מען קען זאגן לכאורה די צווייטע די זאך איז נישט אזוי מעכב אויב איינער האט ס'דא הלכות ס'דא זאכן וואס זענען מעכב זאכן וואס זענען נישט מעכב אויב מען טרינקט די כוסות של ליל הסדר איז מען יוצא דאס נישט יוצא יענץ אבער בעצם דאס איז צוויי אנדערע זאכן נאכדעם איז דא א דריטע זאך וואס די נוסח ההגדה די רמב"ם ברענגט אויך א נוסח הגדה און דאס זאגט ער איז קלאר ס'איז א מנהג. נאך אנדערע נוסח. אבער ס'איז איין יא. ס'דא חילוקים, ווייל דאס זאגט ער קלאר, נוסח הגדה, די רמב"ם'ס העדער איז אין די ענד איז נוסח הגדה שנהגו בו ישראל, דאס הייסט דאס איז שוין נישט קיין הלכה, אויב איינער טרייט מאכן א אנדערע הגדה, אז לאנג אז ס'פולפילט די קאנדישאנס וואס כ'האב אויסגערעכנט אין פרק ו' אין פרק ז' און פרק ח', איז א כשר'ע הגדה, אבער די נוסח הגדה וואס מ'פירט זיך איז צו זאגן דאס, אז זאגן אנדערש, מסתמא זיין כשר אויכעט, אבער דאס איז ווי מ'פירט זיך. סאו דאס איז דאס איז נוסח, דאס וויל איך זייער קלאר זיין, סאו אויב מ'וויל פארשטיין א נוסח, סאו ריעלי דאס איז טרו פאר עווריטינג, מ'וויל פארשטיין די חומש, מ'וויל פארשטיין די סידור, אונז פארשטייען דאך נישט די סידור, נישט ווייל אונז פארשטייען נישט פירוש המילות, נאר אונז פארשטייען נישט וואס זענען די הלכות פון די סידור, אויב דו פארשטייסט למשל, איך וויל נישט זאגן קיין דוגמאות פון די סידור, איך גיי זאגן דוגמאות פון די פון די הגדה, אויב דו ווילסט פארשטיין די הגדה, זאלסט וויסן די הגדה האט א כלל, ס'דארף זיין מתחיל בגנות ומסיים בשבח, יעצט וויאזוי פירט מען, וויאזוי מ'איז מקיים די כלל, ס'דא מחלוקת אמוראים, כ'ווייס נישט אויב ס'איז ממש א מחלוקת, ס'איז צוויי אפשענס. קען זאגן ביידע איז מען יוצא. קען זיין יא א שטיקל מחלוקת, אבער על כל פנים ס'איז צוויי וועגן וויאזוי אויסצופירן די, וויאזוי צו אויסצוגראמען די די שבחים, די די זאכן, און די נוסח אין די הגדה קען נאכדעם אויף שטייט למשל כל המרבה לספר על יציאת מצרים, וואס הייסט כל המרבה לספר? ער לייגט צו נאך תוספות אויף דעם. וואס? ניין, מרבה פארקערט, די כל המרבה ברענגט דאס אויס. מ'דארף רעדן וועגן יציאת מצרים. פונקטליך וויפיל? אקעי ס'דא עפעס אפשר א געוויסע שיעור מ'דארף רעדן וועגן גנות און שבח, אפשר, ס'איז אויך כ'ווייס נישט ממש א הלכה באט ס'איז נאך א לעוועל אינצווישן, נאכדעם איז דא כל המרבה, יעדער איינער זאל זאגן לפי לפי ענינו וויפיל תורות האט דער רבי האט אים אויסגעלערנט אין חדר, איך ווייס וואס וואס ער קען, דאס איז שוין פארשטייסטו קלאר אז ס'דא די צוויי זאכן, ס'דא די אריכות און ס'דא די אזוי ווי די הלכה, די די קאנצעפט, וועגן דעם למשל כוונת התפילה זאג איך אלעמאל. איז נישט צו צו טראכטן יעדע ווארט, פארקערט ס'דא למשל ברכת אבות דארף מען רעדן וועגן דער אייבערשטער, מ'דארף רעדן וועגן די אבות, איך ווייס, דעטס אלל, נאכדעם ס'איז דא א נוסח וואס געבט דאס ארויס, אבער א נוסח ספרדיש אשכנז נישט קיין שום חילוק, ס'איז סך הכל א שאלה פון שרייבעריי, וועלכע, ס'איז געווען אנדערע נוסחאות אמאל, מאסט אוו דעם אר נאט ריעל חילוקים, ס'איז חילוקים פון פון אזוי, עקזעקטלי, אדער אפילו אין ענגליש, אפילו אין אידיש קענסטו שרייבן דריי וועגן, און אסאך מאל שטייט דאפלטע לשונות, ס'איז מאריך, אויך אזא ענין איז מאריך צו זיין, אקעי, ער זאגט נאכאמאל מיט נאך א שענערע פלאוערי לשון. וכו'. סאו, די זעלבע זאך איז מיט הגדה של פסח, אויב מען כאפט וואס זענען די בעיסיק אינגרידיענטס פון עס, וואס זענען די כללים וואס עס טרייט צו טון, דאן פארשטייסטו וואס עס טוט, דאך וועסטו שוין נישט אה וואס גייט נאכאמאל ברוך שם ברוך המקום וואס וואס די אלע זאכן, די אלל, ס'איז דא מער ווייניגער איין סדר, אדער צוויי, מ'דארף זען, און אלעס גייט ארום דעם. סאו דאס איז די הקדמה. סאו, וועגן דעם. די משנה, אויב אה, סאו אויב מ'קוקט, לאמיר לערנען די משנה. סאו די משנה אין פסחים, ס'איז זייער אינטערעסאנט. אין די צענטע פרק אין פסחים, משנה בעצם זאגט די סדר, אבער מען קען זען זייער קלאר אז די משנה זאגט נישט די הגדה, ס'שטייט ערגעץ נישט, אין די משנה שטייט בערך ואומרים ההגדה, נישט ממש די לשון אבער בערך דאס, דאס מיינט עס, אבער ער זאגט נישט וואס די הגדה דארף זיין, ער זאגט די כללים וואס עס דארף זיין, נאכדעם עס קוקן אין סידור, אפשר איז שוין געווען דעמאלטס א סידור, אפשר איז נישט געווען א סידור, איז שוין א סעקענדערי שאלה פונקטליך וואס איז געווען. סאו, ווי זאל איך לערנען? סאו איך וויל מסביר זיין, סאו איך וויל מסביר זיין בתוך די משנה וואס די, וואס איז די איידיע, וואס איז די, וואס איז די זאך וואס מען טוט, נאכדעם עס קוקן די הגדות צו זען אז עס איז אלץ פירושים אויף דעם אדער הרחבות אויף דעם אדער עס זאגט צוויי גרסאות פון די זעלבע זאך אז שוין דא ביידע זאל מען זאגן ביידע און אזוי ווייטער. סאו מיר הייבן אן בערך, לאמיר, איך האב נישט די נומבערס פון די משניות ווייל די נומבערס פון משניות זענען נאט ארידזשינעל, איך האב עס ארויסגענומען, דער רבי יהודה הנשיא האט נישט געמאכט קיין נומבערס פון משניות, ער האט נאר געמאכט פרקים. אבער עס איז יא דא נומבערס. אבער כמובן די משנה גייט על הסדר, די משנה גייט אלעמאל אויפן סדר, יא די ערשטע משנה הייבט אן פון ערב פסח, יא מען עסט נישט, און אזוי ווייטער, נאכדעם מזלג לו כוס ראשון, איז דא מחלוקת בית שמאי בית הלל וועלכע סדר מען טוט, אקעי דאס איז א שאלה פון סדר הברכות, יא. נאכדעם צווייטע משנה אדער דריטע משנה איז משנה ג' מיין איך איז עס הביאו לפניו, יא מען ברענגט, מען ברענגט די, מען ברענגט די, די פארשפייז בעצם, יא דאס איז די סדר הסדר. זאג דיך וויאזוי א סדר, דו ווייסט אז דא קדש שולחן, זאג דיך וואס ס'איז, קודם מאכט מען קידוש, שטייט נישט גראדע אז מ'מאכט קידוש, שטייט מען גיסט אן די ערשטע כוס, יו העוו טו רילייז דיס איז מעיקס מאר סענס ווען יו סעי די סטארי לייק דיס. וואס טוט מען? פסח ביינאכט איז אזוי, זאגט די משנה אזוי, מ'דארף זיך צוגרייטן, יעדער איינער זאל זיך צוגרייטן פיר גלעזער וויין, היינט ביינאכט גייט מען טרינקען עטליסט פיר גלעזער, מ'קען טרינקען מער אויך ווען מ'וויל, אבער עטליסט פיר גלעזער, אפילו ארעמאן זיך צוגרייטן א בענקל מיט פיר גלעזער, אקעי וואס גייט מען טון מיט דעם פיר גלעזער? איז איך וויל זאגן, ס'איז א נארמאלע זאך, אזוי ווי היינט, אויף ענגליש רופט זיך עס א טאוסט, יא? מען נעמט א גלאז און מען זאגט אויף דעם עפעס, נאכדעם טרינקט מען עס, מען מאכט נאך א גלאז, קען מען זאגן נאך א טאוסט, און אזוי ווייטער. דאס איז, דאס איז וואט קידוש איז, רייט? איי, קוקן אויס אזוי, דעטס וואט איט איז. דרך ארץ. וואס? ס'איז א טאוסט. יא. נאר וואס האסטו געמיינט ס'איז ביז יעצט? וואס האסטו געמיינט מיט קידוש ביז היינט? מיינט אז מ'דארף ווערן שיכור אביסל. מ'דארף ווערן שיכור אביסל אויכעט, אבער דאס איז א טאוסט איז געמאכט אז מען טרינקט, טרינקט א קאפ וויין, כוס שיעור ס'איז. אוודאי. ס'איז א נארמאלע זאך, מ'עסט זיך אויף א סעודה, קודם מאכט מען א טאוסט, נאכדעם מאכט מען א מוציא, נאכדעם נאך א כוס, אזוי ווייטער. וואס הייסט מדאורייתא? יא דאס. זכרהו, ווי אזוי די גמרא זאגט, מיט דעם זכור את יום השבת לקדשו, דערמאן די שבת מיט א עכטע הזכרה, מיטן וויין, מיטן. מאכט א טאוסט, דערמאנסט די שבת. בסדר, אבער דאס נישט קיין חילוק, ער פרעגט וואס די לימיט. דאס איז דאס איז אין פסח מאכט מען נישט נאר איינס, אמאל שבת איז גענוג איינס, פסח מאכט מען פיר פון דאס, רייט? א גאנצע א גרויסן א גרויסן סעודה, מען רופט די גאנצער עולם, א גרויסע א גרויסע א גרויסע א גרויסע זכירה, רייט? די זכירת יציאת מצרים, רופט עס אויף זכירה, יא, די זכור את יום השבת, זכור את יום הזה אשר יצאת מצרים, אויך דאס איז די מקור, די רמב"ם זאגט דאס איז מקור פון סיפור יציאת מצרים, ס'איז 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 א גרויסן א גרויסן סעודה, יא. סאו יעצט סאו סאו די משנה האט אויך אויסגעשטעלט וואסערע א וואסערע נקודה מען גייט רעדן אויף יעדע אויף יעדן כוס. האבן זיי געמאכט א סדר, מען גיסט אן איין כוס. מאכט מען א ברכה, וואס איז די ברכה? בעצם צוויי זאכן דארף מען מאכן, מ'דארף מאכן א בורא פרי הגפן, פשוט, מ'דארף טרינקען וויין, חוץ דעם דארף מען מאכן, יו סעי די ווארד קידוש, נאובאדי נאוס וואט דעט מיענס, מ'דארף זאגן א ברכה, ברוך השם, ברוך השם מיינט געלויבט דער אייבערשטער, האט מען דערמאנט, איך ווייס, אז עס איז פסח, דעטס אלל. טודעי איז פסח, דעטס די פירסט טאוסט, היינט איז פסח ביינאכט, ווי זאגט מען? כ'וועל דיר זאגן די נוסח וויאזוי מ'זאגט עס, אשר קדשנו ובחר בנו מכל העם ונתן לנו את היום הזה וכו' וכו', דאס איז די נוסח וויאזוי מ'זאגט עס, אבער וואס מ'זאגט איז, היינט איז פסח, ברוך השם היינט איז פסח. דעטס וואט איט סעיז. וואס איז שבת? וואס שטייט נישט קידוש שבת? די גמרא זאגט דערמאן אז ס'איז שבת, יא היינט איז שבת. שוין, דו ווילסט מרחיב זיין, זאגסטו ויכולו, ביסט מסביר וואס איז שבת, די אייבערשטער האט געמאכט די וועלט אין זעקס טעג, זעלבע זאך. באט דעטס די פוינט. דעטס וואט איט איז. מברך על היום. דאס איז די ערשטע זאך. אקעי, סאו ביי סתם אביסל האבן געהאט א וויכוח, נישט אונזער נושא, מ'קען אריינגיין אין דעם, געהאט א וויכוח וועלכע גייט קודם, צו קודם מאכן א גפן און נאכדעם זאגט מען דאס איז היינט של פסח אדער פארקערט. א שאלה וואס די סדר איז תלוי אין חקירות. חס ושלום, א טאוסט איז הייליג, פארשטייסט. אקעי, לאמיר טרייען צו. לאמיר טרייען צו. דאס איז נישט קיין עכט, דאס איז נישט קיין קשיא. אקעי, ניין איך בין מסביר די שכל דערפון. פשוטע. איך בין מסביר, איך בין מסביר פשוט, יא, איין מינוט. נאכדעם, סאו קום אהער, איך וויל דיר זאגן א זאך. סאו, מ'קען דאך נישט נאר אויף טרינקען, יא, דאך נישט קיין, דו ווייסט אז צו טרינקען אן עסן איז שיכרות, רייט? איז פורים, ס'איז נישט פאר נישט פאר נארמאלע טעג. שטייט, ס'איז ידוע ביי חסידישע אידן, טאר נישט טרינקען. דארף ברענגען, ווי זאגט מען עס פאר ליובאוויטש? פארבייסן, יא? א לחיים, א הערינג, א אוגערקע, איך ווייס וואס, עפעס דארף מען צוגעבן צום טרינקען, מען טרינקט נישט קיינמאל, מען זעצט זיך נישט קיינמאל טרינקען פלעין, נאכן צוויי כוסות אויף אמאל, יא יא, שטייט אין די גמרא. יא, עקזעקטלי, א גוי, אפילו ביי די באר געבט מען צו נאשן, ווייל מען ווערט שיכור, ניין, ווייל ס'נישט, מען ווערט משוגע. ס'איז דא א סדר. עקזעקטלי, סאו מען טרינקט, קענסט טרינקען, קענסט אנהייבן מיטן כוס, אבער דארפסט גלייך עפעס טרינקען, קענסט. קענסט נישט בלייבן מיטן זיין אזוי א. דאס איז געווען די סדר פון יעדע סעודה, ס'איז נישט קיין נישט נתחדש געווארן א פסח ביינאכט דאס, געעסט עפעס גלייך. הביאו לפניו, דאס שטייט אויף אוודאי, אוודאי, כרפס איז אייביג, דו גייסט נישט קיין פארטיס קיינמאל, מען געט א פארשפייז, א סעלעד, א. יא. מען געט א סעלעד, מען געט עפעס, נאכדעם ביז ביז מען גרייט די מעין סעודה, די מעין קאורס. מעין קאורס איז ברויט מיט פלייש בעיסיקלי, אזוי איז די סדר געווען, היינט איז ווייניגער ברויט, היינט איז די ברויט אויך א חלק פון די פארשפייז, אבער אמאל איז די ברויט געווען די עיקר, ברויט מיט פלייש, דאס איז די עיקר סעודה. און דעטס דעטס וואט איט סעיז, ביי די וועי, דזשאסט טו בי קלעיר, דאס שטייט אין די נעקסטע משנה, הביאו לפניו, הביאו לפניו איז נישט קיין הלכה, הלכה ויש להביא לפניו, איך פארצייל דיר, זעצט זיך אוועק, מען ברענגט אריין די מטבל בחזרת, וואס חזרת? וועדזשטעבעלס, יא. מען טינקט עס, ברענגט א טרעי פון וועדזשטעבלס. חמץ מיט וועדזשטעבלס. עקזעקטלי. נישט ווייל ס'איז א זכר. ניין ניין ניין, איך זאג דיך, יו אר גאוינג בעקווארד, איך זאג דיך די מעשה. איך ברענג שוין קשיות ווייל איך הער מיין מעשה אז ס'איז א בעסערע מעשה ווי דיין מעשה. איך ווייס אז דאס איז דו זאגסט אבער פאר דעם קום איך דיך נישט קומען. איך קוק אין די משנה, יא, איך זאג, איך ליין פאר א משנה. אקעי, ניין ניין, קוק, איך ווייס אלע זאכן וואס דו, מען ברענגט מען ברענגט אריין א א וועדזשטעבל איז א גוטע זאך צו אנהייבן א סעודה מיט, ס'עפנט אויף די, דאס איז א לייט זאך, מען הייבט אן, מען גיבט א סעלעד, איז א נארמאלע זאך, נישט, דארף נישט קיין, דארף קיין קיין פסוק פאר דעם. איז אזוי טוט מען, ביז מען, ביז מען, נאך נאך א נאך אביסל האלט מען שוין ביים סעודה, עד שמגיע לפרפרת הפת, פרפרת הפת איז א אנדערע ווארט פאר די עיקר סעודה. פרפרת הפת איז די פת מיט וואס איז מפרפר, דאס הייסט די פלייש אדער וואטעווער ס'איז, מעין, א מעין קאורס, המכונה מעין קאורס. סאו דעטס פסח אויך, איז א נארמאלע זאך. נאכדעם, שוין, סאו יעצט וואס איז די מעין קאורס? וואס איז די מעין קאורס אין פסח? עס ווענדט זיך, אויב ס'איז געווען די מקדש, ברענגט מען די גופו של פסח, על מצות ומרורים, אזוי שטייט אין פסוק. היינט איז נישטא קיין בית המקדש, ווען אין משנה שטייט בעקווארדס, ברענגט מען מצה, חזרת, חרוסת. מצה מרור און חרוסת. עד שיהיו מגבינות, מיין עסן פון די חזרת? יא אוודאי. פחות מכזית. ניין מען טאר נישט, טאר נישט, אוודאי מען דארף ס'איז א דרך חירות, נישט קיין עינוי, נישט קיין, ביסט משוגע? קום ביי מיר אין סדר וועסטו זען, ברענגט א גרויסן טאץ, אוודאי, ברענגט א גרויסן טאץ וועדזשטעבעלס מיט. א נאך ברכה דעמאלטס. קודם כל מען דארף נישט מאכן א נאך ברכה, אבער אבער מען דארף נישט, ניין מען דארף נישט, מען דארף נישט מאכן קיין אדמה, ס'איז א שאלה, ס'איז א שאלה צו מען דארף מאכן אדמה נאכאמאל אויף די אויף די מרור, דאס איז די פארקערטע שאלה. סא וויאזוי מ'געבט וויאזוי מ'פירט זיך איז גוט. דו קומסט מיט חומרות מיט חששות, איך זאג דיך וויאזוי ס'גייט א סעודה. איין מינוט, ביסט אזוי יעדן טאג ביי סאפער האסטו די אלע חששות אדער נאר פסח דערמאנסטו דיך צו זיין אזוי פרום? שוין! ס'גוט. אקעי. יעדע מאל דו גייסט צו א קידוש האסטו די זעלבע שאלה, כ'פארשטיי נישט. מ'מאכט א קידוש פאר יעדע שבת האבן מיר די זעלבע שאלה? נישט אזוי וואריד. און אויב נישט, מען געט זיך אן עצה, אדער מאכט מען יא. אויב ס'איז א עפעטייזער מיט סנעק אויף חזרת, איז וואס אויף די מעין דיש? וואס איז די פראבלעם? על כל פנים ס'איז זיכער אז ווער ס'עסט פחות מכזית איז נישט יוצא, די רמב"ם זאגט בפירוש ביי די אז מ'איז מחויב צו עסן א כזית כרפס, יא מ'איז מחויב, ווייל אכילה איז נישט פחות מכזית, אויב ס'איז דא א דין אז מ'דארף עסן כרפס, איז מען נישט יוצא פחות מכזית. די רמב"ם שיטת הרמב"ם, און ס'איז זיכער, איך בין ממליץ פאר יעדע איינער זיך אזוי צו פירן, עניוועיס, ס'איז נישט קיין מ'ווארט אזוי לאנג, פירט זיך עניוועיס אזוי, איז איך זאג לכתחילה, שוין. על כל פנים איך זאג דיך וואס ס'שטייט אין די משנה, סאו מען דיפט ביז ביז מען שמועסט, איך ווייס וואס וואס ס'גייט, סאו יעצט נאכדעם ס'איז אפאר מינוט, איך ווייס נישט ווען, מען איז גרייט פאר די מעין קאורס, ברענגט מען אריין מצה, חזרת חרוסת, נאו יו וויל נאוטיס סאמטינג פאני, דיס איז די סעקאנד טיים יו בראט חזרת, רייט? קען זיין די צווייטע מאל אהא. סאו נאו וכאן הבן שואל צדיק יו דזשאסט ריעלייזד די קשיא. דאס איז די ערשטע קשיא. און אויך די צווייטע און די דריטע. ניין. סאו די משנה'ס צייט איז געווען נאכן וואשן? נאכאמאל, פאר מען האלט נאך נאכנישט געוואשן. ווער האט זיך געוואשן? שטייט נישט אין די משנה זיך וואשן. זיך וואשן דארף מען זיך וואשן. ס'איז פשוט, פאר מען עסט ברויט וואשט מען זיך, ס'קומט נישט דא אריין, ס'נישט קיין ענין פון פסח. יא, שטייט דאך מ'דארף מאכן א מוציא, מ'דארף נישט, רעד נישט פון דעם. מ'דארף אויך זאגן וואטעווער, מ'דארף נאך זאכן, מ'דארף אויך מעשר'ן די אויב מ'איז אין ארץ ישראל. כ'מיין וואס קומט עס דא אריין? מ'עסט, מ'ברענגט מצה, אקעי מצה דאס איז די ברויט. אויך עפעס א פאני ברויט, נארמאל ברענגט מען חמץ און מצה. און חזרת. און די חזרת איז עפעס מאדנע, ווייל מ'האט יעצט געגעסן חזרת. ס'איז וויערד. חרוסת פארשטיי איך, חרוסת זאגט די משנה. ס'איז א געשמאקע דיפ. ביי די וועי חרוסת איז די זעלבע זאך וואס מ'האט איין, די רמב"ם זאגט אזוי. חרוסת איז אויך די צווייטע מאל וואס מ'ברענגט, רייט? ס'איז די ערשטע מאל איז. ניין. חרוסת איז א דיפ. נאר וואס דען? די ווייטער די אשכנזישע פרומקייט. די רמב"ם זאגט בפירוש און שפעטער די נעקסטע פרק אז מ'ברענגט חרוסת. יא. ס'איז א מחלוקת תוס' אפילו אין אשכנז גייען אידן זיך אזוי געפירט. די חרוסת צוזאמען מיט די מרור און די חזרת איז די מרור? חזרת ענד מרור אר די סעים טינג. דאזענט סעי עווער ברינג מרור. אוודאי, וואס עסטו ביי די, וואס מאכסטו דיינע סעלעדס פון א גאנצע וואך, א גאנצע יאר? טאמעיטאס, לעטעס, מרור. וואס מיט דעם טעם רבי יצחק? יו ריעלייז? וואט דיד יו טינק די סעלעד וואס? איך קויף ראמעין לעטעס א גאנץ יאר, איך פארשטיי נישט וואס זיי זאגן. יעדע וואך קויף איך א באקס. ער זאגט נישט אין וואס מען טינקט איין, ער זאגט נישט וואס מען טינקט איין, מטבל מיט וואס דאס? מען איז נישט מחויב, חרוסת איז אויך שטייט נישט וואס מען, וואס איז חרוסת? חזרת איז זיכער לעטעס, די שאלה איז צו מרור איז חזרת, חזרת איז זיכער לעטעס. חזרת איז א ווייסע, ציפער. ניין ניין. חזרת איז לעטעס. אין ישראל האט מען עס נישט געהאט דעמאלטס אין יענע צייטן? נו טאקע, חזרת איז לעטעס. ניין די ווייסע. תמכא, לויט וואס אונז זאגן איז עס תמכא. על כל פנים, חזרת איז זיכער לעטעס. א נארמאלע זאך. סאו וואס מען זאגט מען חרוסת איז געשמאק, פאר דעם זאגט די משנה חרוסת איז נישט קיין מצוה, ס'איז סתם א געשמאקע זאך. סאו רבי אלעזר בן צדוק זאגט ס'איז יא א מצוה, אין ירושלמי שטייט אז אין די סטארס האבן געהאלטן אז ס'איז א מצוה. וואס איז די ענין פון. די מוכרי די תגרי חרוסת שבירושלים פלעגן שרייען קויף מצוות, פארשטייסט זיי האבן אויסגעטראפן די מצוה. אקעי. אבער ס'איז א ירושלמי, נישט איך זאג עס. על כל פנים, מען ברענגט, סאו נאו יו ריעלייז דעט דיס איז וויערד, סאו די דריי, די זאכן וואס מען האט יעצט געברענגט, סאו עסט באמערקן אז די דריי, סאו יעצט מען האלט שוין ביים סעודה, מען קען שוין טרינקען נאך א לחיים, מען האט שוין, מען האט זיך שוין אביסל אנגעגעסן, מען קען, מען איז שוין גרייט פאר די נעקסטע טאוסט, יא? מזגו לו כוס שני, און גלייך איז דא, דא איז דא, דאס איז א מאדנע זאך. ס'דא דריי זאכן וואס זענען מאדנע, איטס ווערי סימפל, דיס טרי טינגס דעט ווי בראט אלל אוו דעם אר וויערד. וואס איז די צווייטע מאל חזרת? מ'האט יעצט געגעסן חזרת מיט חרוסת. אין אנו מטבילין אפילו פעם אחת לילה זה שתי פעמים. די ברויט וואס מ'האט געברענגט עפעס מאדנע ברויט, נישט קיין נארמאלע ברויט, ס'איז נישט, ס'איז נארמאל אבער ס'איז נאר עפעס מיוחס, און א גאנצע וואך איז דא אויכעט חמץ, היינט איז דא נאר קרעקערס, א יעדע וואך, יעדן טאג ביים סעודה ברענגט מען ברויט מיט קרעקערס, רייט? געדענקן, בכל הלילות נאכל חמץ ומצה, יא, ברענגסט נאר איין סארט ברויט, מיר זענען חשוב'ע מענטשן. פאר סארט ברויט, קומט א טאץ מיט חמץ, מצה, ווער ס'איז וואס האט, איינער האט ליב חמץ, איינער האט ליב מצה, יא. נישט אזוי ווי היינט וואס קומט א אנדערע פעקעדזש מצה איז א גאנצע זאך, חמץ און מצה זענען סעים זאך. היינט איז נאר דא מצה, נאך א זאך, אויכעט פלייש, געווענליך קומט אלע סארט א גאנצע מיעט טרעי, היינט קומט נאר עפעס איין גרויסן, ביים קרבן פסח קומט נאר איין א גאנצע כבש דארט, ראשו על כרעיו ועל קרבו, צלי, ס'איז א שיינע, ס'איז א גוטע בארבעקיו אבער. נישט יעדער איינער האט ליב בארבעקיו, איך מיין ס'איז געמאכט פאר אין די זומער איז עס גוט. שוין, דאס זענען די קשיות, נאו יו אנדערסטענד די קשיות, איט מעיקס סענס. דאס זענען די דריי קשיות וואס שטייט אין די משנה, שטייט נישט פיר קשיות אין מיין משנה. שטייט דריי קשיות, שטייט נישט אין די משנה. אנגעליינט איז נישט געווען קיין קשיא בזמן המשנה, מ'האט אלעמאל געזעצן אנגעליינט. קען נישט אפילו זיין, די קשיות איז געבוירן געווארן אסאך שפעטער. רייט? און מרור איז אויך נישט קיין קשיא, מ'עסט אלעמאל מרור. די איינציגע פאני זאך איז אז מ'עסט צוויי מאל מרור. ווי קומט די פערטע קשיא? וועלכע פערטע? פון מרור? איי דזשאסט טאלד יו. ניין, די פערטע קשיא איז דא, דא נאר דריי. עקזעקטלי, ווי איז דא פיר קשיות? ס'איז געווען פיר קשיות, יא. און וואס זענען זיי? נישט די דריי און פיר, צוויי פון זיי. אונז פרעגן נישט אפילו, אונז פרעגן נאר צוויי פון די, אונז האבן צוויי אנדערע וואס שטייען נישט אין די משנה. די לעצטע דא איז דאך נאר ווען ס'איז געווען די בית המקדש, יא? סאו אבוויעסלי די. סאו אונז האבן צוויי פון די קשיות. אונז האבן נישט די קשיא פון מרור, אונז האבן נישט די קשיא פון בשמים. איך זאג פשוט פשט, אונז אונז לייגן צו אינסטעד לייגן צו א קשיא אויף מרור, ווייל אונז זענען אונז אין יוראפ פלעגן נישט עסן מרור א גאנץ יאר, היינט עסט מען יא סאיז נישט קיין קשיא, אבער אמאל פלעגט מען נישט עסן פלעגן ס'שטייט אין די מגיה כולו מרור, פארשידענע דיוקים איט דאזענט מעיק סענס, נארמאלע מענטשן וואס עסן א גאנץ יאר לעטעס. סאו די מטבלין צוויי מאל איז נישט וויאזוי אונז טייטש מיר עס פאר היינט. יא די גמרא די גמרא טוישט שוין די טייטש, דאן ביסט נישט די ערשטע, איך זאג די טייטש פון די משנה. די גמרא זאגט יא אזוי ווי מיך אז מ'עסט צוויי מאל מרור. און עסט נישט מרור ביי כרפס? איין מינוט, וואס עסט מען ביי. פאטעיטאס אדער רעטעך. שוין. כ'ווייס נישט. קען עסן מרור. חזרת. שטייט אין די משנה. כ'ווייס נישט. געדענקסט נאך דא א גמרא און א רמב"ם נאך אנקומען. יא, די גמרא, די גמרא האט אביסל געטוישט די טייטש פון דאס, אבער דאס איז די פשוט'ע טייטש. אפשר די כרפס איז פאר חזרת. שטייט נישט דא כרפס, אין מיין משנה שטייט חזרת, חזרת. אבער טאמער מ'עסט כרפס זאג נישט חזרת. קענסט עסן, ער זאגט נישט וואס. אקעי, על כל פנים, איך בין נישט געקומען דא צו מסביר זיין דאס, איך בין דאס נאר פאר די בעקגראונד צו מסביר זיין די הגדה, איך האלט נאכנישט ביי די הגדה, רייט, דאס איז דאך נאר די שאלה. דעטס די שאלה, אזוי ווי דו זאגסט היינט איז אנדערש וויבאלד ס'נישט דא קיין שלי, דאס שטייט אין רמב"ם, די ראשונים, ממילא האט מען ארויסגענומען די שאלה. ס'איז געווען, ביי די וועי, ס'איז נאר, נישט, האט נישט מיט די בית המקדש, רייט? וואס האט עס מיט? ווען מ'האט געסטאפט עסן בשר צלי בליל פסח. שפעטער, אסאך שפעטער, נישט שפעטער, ס'איז געווען מענטשן, מקום שנהגו לאכול צלי אוכלים ומקום שנהגו אין לאכול. נאכדעם וואס ס'איז געווארן די מנהג אז אין ערגעץ עסט מען נישט צלי בליל פסח מאכט סענס די קשיא, סאו איטס א ווערי לעיט קשיא. זעלבע זאך הסיבה מאכט נאר סענס ווען מ'עסט נישט בהסיבה א גאנץ יאר, דאס איז נאר. מ'קען זאגן כולנו מסובין, מ'קען דוחק זיין, אבער פשטות איז נאט א ריעל קוועשאן ווען איטס די נארמאל טינג. די זעלבע זאך מרור איז נישט קיין קשיא. שוין. פיין. שטימט. סאו יעצט, יעצט לאמיר, לאמיר מסביר זיין, איך וויל, דא, עד כאן, דא הייבט זיך אן די הגדה, רייט? דא, דא הייבט זיך אן די הגדה, און די הגדה איז ידוע די, דא שטייט שוין, למשל דא שטייט שוין וכאן הבן שואל, אדער וכן הבן שואל, נישט וכאן, וכן, אם אין דעת בבן אביו מלמדו. יא, סאו ער דארף פרעגן, אויב ער פרעגט נישט דארף מען אים אויסלערנען צו פרעגן, דאס איז שוין א, דאס ווערט שוין א הלכה, דאס איז שוין נישט סתם א מעשה, רייט? סאו דא דארף מען פארשטיין, סאו דאס איז די ערשטע זאך, איך וויל זאגן דאס איז א וויכטיגע זאך, רייט? נאכדעם איז דא די תירוץ, סאו דא צוויי זאכן, די גאנצע הגדה איז נאר צוויי זאכן, די קשיא מיט די תירוץ. אקעי? סאו וואס איז די סטארי מיט די קשיא? איך דארף זאגן די פשוט'ע פשט, און די פשוט'ע, זיכער פשוט'ע פשט פון די משנה אויך, איך האב מסביר געווען די עקזעקט ציור וואס עס ווערט שווער, פארוואס עס ווערט שווער די סעקאנד וואס איך האב יעצט מסביר געווען, אבער בעצם וואס איז שווער איז נישט נישט אמת דאס, איך דארף דאס מסביר זיין, יא? לאמיר זאגן נאכאמאל זייער קלאר ווייל מען ווערט צומישט וועגן דעם, און אפשר אפילו שוין די גמרא איז צומישט, ניין חס ושלום, אבער מען לערנט פאלש די גמרא. איך האב יעצט מסביר געווען די גאנצע מעשה, אז ס'דא א נארמאלע סדר וויאזוי מ'זעצט זיך אוועק צו א סעודה, רייט? און די סעודה איז אביסל אנדערש שבכל הלילות, אנדערש ווי אנדערע נעכט פון א גאנץ יאר, אמת? אבער מ'דארף פארשטיין אז ס'איז זיכער אז דאס וואס די סיבה פארוואס מ'מאכט בכלל די מה נשתנה, איז נישט כדי צו פארענטפערן פארוואס מ'היינט גייט מען מיט א קיטל. רייט? איטס בעקווארדס רייט? מען גייט היינט מיט א קיטל כדי מ'זאל פרעגן די מה נשתנה רייט? אויך דאס איז נישט פשוט אבער על כל פנים ס'איז זיכער אז די קשיא איז נישט פארוואס מען מאכט א אנדערע סדר סעודה פון א גאנץ יאר פארוואס עסט מען מצה נישט דאס איז די קשיא רייט? וואס איז די קשיא? אה סאו פון דעם דארף מען דארף איך בעצם דערמאנען די פסוק רייט? און און דזשאסט טו אנדערסטענד וועגן דעם אין אונזערע הגדה האט אריינגעלייגט א גאנצע שטיקל, ס'קומט פון א מדרש חזל, שטייט אין די ירושלמי, ס'שטייט אין אנדערע מדרשים, ס'נישט קלאר פון וואו ס'קומט, די גאנצע שטיקל פון כנגד ארבעה בנים דיברה תורה וואס אונז זאגן נאך די מה נשתנה, ס'איז בעצם א הסבר, ס'איז א שיעור, ס'איז נישט קיין חלק פון די הגדה, רייט? ס'איז נאר א שטיקל תורה. אסאך פון די הגדה, אה, כ'האב געוואלט זאגן, ער זאגט אזוי, רב גאלדשמידט טענה'ט אז אין די הגדה זעהן, איך האב געזאגט פריער, און כ'ווייס נישט ווער ס'איז געווען, אז ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא הלכות, אינסטראקשענס וואס מ'זאל טון, נאכדעם איז דא וויאזוי מ'טוט עס, רייט? אין די משנה וועסטו זעהן, אפילו אין די משנה וועסטו שוין זעהן ביידע, דו קענסט לפיכך וועסטו זעהן, און אין אונזער הגדה אויך איז דא אינסטראקשענס, ער זאגט, ס'איז דאס דניאל גאלדשמידט האט געשריבן א זייער שיינע ספר אויף די הגדה, ס'איז מסביר די סטראקטשער פון די הגדה, נישט בייד, כ'ווייס נישט אויב מ'קען עס קויפן דא, און ער זאגט. אזוי אז א הגדה איז בעצם א סידור, ער טרייט צו זאגן די היסטאריע ווי איז געקומען די ערשטע הגדה, איך וויל, פארוואס זאג איך דאס? צו מסביר זיין די פיר קשיות, איים גאנא געט קאנפיוזד באט אקעי. ער זאגט אז א הגדה איז בעצם א סידור, סא וואס הייסט א סידור? אגעין, סידור איז דא זייער זאכן, מען דארף זאגן, למשל אז קוק אין די משנה וועסטו נישט זען קיין סידור, נוסח הסידור, זען מתחייב אפילו אין גמרא אין פסחים, ביי הבדלות דארף מען זאגן זיבן הבדלות און אזוי ווייטער. וויאזוי מען זאגט עס, ווי דיין זאגן זיין נוסח, לפי דעתי, פאר דעם אמאליגע צייטן צו זיין א שליח ציבור האט מען געדארפט זיין א תלמיד חכם, רייט? קאוז דער וואזנט א סידור, יו קען דזשאסט סעי די טעקסט, יו האוו טו נאו וואט די הלכה איז און דען מעיק אפ א טעקסט דעט מעיקס סענס וויט אלל דאוז הלכות, רייט? די אלע מעשות אין די גמרא אז איינער האט געזאגט מוציא האט מען געוואוסט ס'איז אן עם הארץ. וואס הייסט ער קוקט נישט אין סידור? ניין ס'נישטא קיין סידור. ס'דא הלכות וואס מ'דארף זאגן, און אויב איינער פארשטייט, מאסט פיפל קען דו איט. יא אביסל אנדערש. יעדן טאג דארף מען, יו האוו טו היט אלל דיס פוינטס דעטס אין שולחן ערוך אין די הלכה וואס מ'דארף היטן און דאס איז די משנה. און די זעלבע זאך יעצט ווען ראשונים בזמן הגאונים בעצם האבן אנגעהויבן שרייבן סידורים. סינס טיל די גאונים איז נאו סידורים וואס אונז ווייסן. רב סעדיה גאון, רב עמרם גאון, און אזוי ווייטער, אפשר אביסל פאר דעם אביסל נאכדעם. סאו אין אלל די סידורים ביי די אלל די פירסט סידורים אר העוו באות אוו דיס טינגס. זיי האבן אינסטראקשענס. דאס הייסט דאס וואס היינט אין סידור שטייט הלכות און מנהגים איז נישט קיין נייע זאך. אלעס אלטע סידורים זענען הלכות וסידורים. און עס מאכט אסאך סענס איף יו טינק אבאוט א סידור, איטס נאט ריעלי דזשאסט טו טעל יו נוסח האמירה, ס'איז אויך צו זאגן וואס מען דארף זאגן. איך געב דיך א הצעה זאלסט זאגן, איך געב דיך א גוטע וועג עס צו זאגן, א שיינע נוסח. אבער איך געב דיך אויך, צריך לומר קדושת השם. צריך לומר מלכות זכרונות שופרות מיט צען פסוקים, אזוי שטייט אין די גמרא, יא? וועלכע פסוקים? מ'קען זאגן וועלכע פסוקים מ'וויל. גראדע איך שרייב דיך די פסוקים. ווילסט טשוזן אנדערע פסוקים? קענסט טשוזן, יא? מפורש'ע משנה. און אט דעם איז דא חילוקים, אין נוסח ספרד שטייט די פסוק, אין נוסח אשכנז שטייט יענע פסוק, ס'איז נישט קיין שמעקער. איז איז די זעלבע זאך אין די הגדה של פסח, וועסטו קוקן, למשל, אין אונזער הגדה נאך די מה נשתנה זאגט מען אפאר שטיקלעך וואס זענען הלכות, געהעריגע הלכות. מען זאגט, נו, כ'האב דא די הגדה, די ערשטע זאך, א מעשה, איך ווייס נישט אפשר ס'איז א הלכה, אמר רבי אלעזר בן עזריה, מזכירין, ס'איז א משנה אין ברכות, יא? ס'איז א הלכה, ווען מ'איז מזכיר יציאת מצרים, פארוואס איז דאס וויכטיג? דארף מען איין זאך וואס קומט דא אריין, אבער ס'איז א הלכה וועגן ענין פסח, מ'דארף וויסן אז ביינאכט זאגט מען אויך שוין די זאך. זעלבע זאך יחל מראש חודש, דאס איז פלעין א הלכה, ס'איז נישט קיין, ס'איז אויך דא א דרשה פון די פסוק, איטס יוזפול. אדער, אדער ס'שטייט ווייל מ'דארף וויסן וואס צו זאגן. אדער ס'שטייט. איך זאג דיך א יעדע סידור קומט, ביסט נישט מחויב צו זאגן. אזוי ווי ס'זעט אזוי ווי ביי אונז אינדערהיים. כ'וועל דיר זאגן עפעס, כ'וועל דיר זאגן עפעס. עס איז דא נאך א שטיקל וואס איך האב דיך געוואלט זאגן איז א איז א הלכה. אפילו די כנגד ארבעה בנים, ס'איז נישט קיין הלכה, ס'איז א הסבר אויף די הלכה. ס'איז נישט קיין הגדה, ס'איז נישט קיין, הגדה מיינט פארציילן די מעשה, רייט? דאס איז נישט קיין מעשה. די אלע שטיקלעך דא, די אלע שטיקלעך, כ'מיין, כ'מיין אז פון מעשה ברבי אליעזר ביז מתחילה עובדי עבודה זרה, זענען הלכות. אפילו אין שפעטער זאגן רבי גמליאל היה אומר כל שלא אמר, רבי גמליאל האט נישט געזאגט מ'זאל זאגן רבי גמליאל היה אומר, רייט? ס'זעט האט אזא פנים אזוי ווי דער איד וואס זאגט בשבת אומרים שבת, רייט? אזא פנים האט אונזער הגדה, באט ס'איז בסדר, אזוי גייט עס שוין. די משנה זעט שוין אזוי אזוי אויס, נאט נאט לייק ווי אינווענטעד איט, אבער דאס איז וואס ס'איז. פארוואס שטייט עס אין די הגדה? ווייל מ'דארף וויסן צו זאגן שלשה דברים אלה. די הגדה האט נישט געטראכט אז דו גייסט זיין אזוי סטופיד אז דו גייסט נישט כאפן אז מ'דארף אז דאס איז נישט קיין זאך צו זאגן, דאס איז א זאך וואס מ'זאל זאגן. באט דאס איז most פון די הגדה. ניין. ניין נישט most פון עס. עקשעלי ניין. כ'האב יעצט געזאגט ניין. בסדר עקזעקטלי, מ'זאגט עס, אבער אבער ס'איז נישט נישט די גאנ נישט רוב פון די הגדה. די פאר שטיקלעך אין די אנהייב זענען הסבר אויף די הלכה. מ'האט יעצט געזאגט, איך בין דיר מסביר. קענסט עס סקיפן רואיג אויב דו פארשטייסט, נישט אינטערעסירט. ס'איז נישט די עיקר הגדה. דאס ביי די וועי אויב איינער וויל מאכן א סדר קדימה אויף די הגדה, פון פון עבדים היינו ביז ביז מתחילה קען מען לכל הדעות סקיפן. דארף עס נישט זאגן. אויב מ'וויל גיין מיט די משנה. וואס? אויב מ'וויל גיין מיט די הלכה. עבדים היינו, איך זאג דיך, פון כל המרבה לספר, אפילו כל המרבה לספר ביציאת מצרים ביי די וועי איז אויך א הלכה, מצוה עלינו איז אויך א הלכה, מ'דארף זאגן עבדים היינו לפרעה, עד כאן, נאכדעם דארף מען זאגן מתחילה עובדי עבודה זרה. דארף נישט זאגן ווייטער, אקעי איך פלי איך פלי צו אריין. על כל פנים, לעטס לעטס גאו בעק לעטס גאו בעק טו ווער איי עם, לעטס גאו בעק טו ווער איי עם. סאו אונז האלטן דא, עס איז דא וכן הבן שואל מה נשתנה, אקעי? וואס איז די, וואס איז די שאלה אבאוט? האבן געזאגט ס'זעהט אויס, און אזוי לערנט מען אסאך מאל אין חדר אין די גמרא, אז דאס איז א שאלה פארוואס עסט מען דאס פארדעם און דאס נישט, באט דעטס נאט טרו. דיס שאלה איז א ביגער שאלה, איז א מאר אימפארטענט שאלה. און ווי קומט די שאלה? עס קומט פון די פסוק, אזוי פאר דעם האב איך דיך דערמאנט, איי מעיד א סייד נאוט, פאר דעם דערמאנט זיך די הגדה פון די פיר פסוקים אדער פינף אדער דריי, איטס נאט ריעלי פאר, איטס אידער טרי אר פייוו, פסוקים וואס דארט שטייט אז יונגלעך גייען פרעגן שאלות, קינדער גייען פרעגן שאלות, מען גייט זיי ענטפערן, יא? יא? און איך האב געשריבן א צוויי יאר צוריק א שיינע ספר אויף פסח. ס'הייסט פסח ככתוב, ס'איז נישטא צו באקומען אויך נישט. בעזרת השם. און דארט קען מען זען זייער קלאר אז ס'דא דארט א חלק וואס הייסט שאלת הבנים. לאמיר עס טרעפן. אה. פינף. צען פעידזשעס וואס דו האסט זיך גענומען. ניין, ס'איז פיר פעידזשעס. על כל פנים. און דארט שטייט, סיפור יציאת מצרים לבנים רופט זיך עס, ענד דערס ריעלי פאר, דערס פאר, איי קאונטעד פייוו היר, באט דערס ריעלי פאר טיימס דעט איט סעיז אז די קינדער גייען פרעגן און מען גייט זיי ענטפערן. יעצט לאמיר נאר מסביר זיין וואס אלע, וואס איז משותף צו די אלע פיר זאכן, יא די הגדה זאגט א שיינע תורה, פארוואס שטייט פיר מאל? ווייל ס'דא פיר סארט קינדער, דאן דארף זיין תירוץ, אקעי דעטס די בעיס, שיינע ווארט, א גוטן פשט. אבער דאס איז נישט די עיקר, דאס איז נישט, אגעין, ווער געטינג סטאק אין א דיטעיל, רייט? וואס איז די קשיא? וואס איז די פראבלעם? וואס וואס די פרעגן זיי? וואס איז די פראבלעם, רייט? סיי די חכם סיי די רשע סיי די חכם, סאמטינג איז שעירד ביטווין אלל דיס פיפל, וואס דאס איז די עיקר זאך, רייט? און וואס איז עס? עס איז זעהן קלאר, אין פרשת בא קען מען עס זעהן זייער קלאר, און אויך אין פרשת ואתחנן זייער קלאר, זייער קלאר, אין פרשת בא קען מען זעהן, ס'שטייט אזוי, משה זאגט פאר די אידן, גייטס מאכטס א קרבן פסח, און די יאר וואס וועט זיין מיט דעם? די אייבערשטער וועט זעהן די קרבן פסח, כי פסח ה' על הפסח ולא יתן המשחית לבוא אל בתיכם למגר, עס וועט זיין די הצלה פון די קרבן פון, דאס איז דיס יער, שנה ראשונה, יא, די ערשטע יאר פסח, די ערשטע פסח איז געווען קרבן פסח, מען איז ארויס פון מצרים, מען דארף נישט מסביר זיין וואס איז די פסח, רייט? עוועריוואן אנדערסטענדס וואט די קרבן פסח איז פאר, רייט? דעמאלטס איז געווען ממש על ידי זה גייט די אייבערשטער זעהן די בלוט, אדער אפילו ער וועט זאגן, מען דאנקט דאנקט די אייבערשטער אויף דעם, איך ווייס, על כל פנים, ס'איז פשוט, ס'איז נישט קיין שום שאלה וואס די קרבן פסח פון די ערשטע יאר איז, קיינער איז נישט מסופק, רייט? אבער והיה כי תבואו אל הארץ, עס קומען אין ארץ ישראל. ושמרתם את העבודה הזאת, איך זאג דיך א חידוש, אזוי ווי די שפעטער גייט לשון ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה, וועסט טון די זעלבע עבודה, די זעלבע זאך וואס איך זאג דיך יעצט טון אין מצרים, גייסטו טון אין ארץ ישראל. שוין, אויב איך זאג דיך עס טון נעקסטע יאר אין מדבר, ביי די וועי דא איז נישט געווען די פלאן צו זיין אין מדבר, דעטס וויי איט דאזענט סעי רייט, זאג דאס טון נעקסטע יאר אין מדבר אויכעט, אקעי, מען דערמאנט, מען געדענקט, מען געדענקט וואס איז געווען לעצטע יאר. אייבערשטער ארויס מצרים מען געדענקט יעדע יאר. אבער יו העוו טו רימעמבער גייטס קיין ארץ ישראל יא? און דען גייען האבן קינדער כי תוליד בנים מבני בנים וואס שטייט אין ואתחנן ונושנתם בארץ יא? גייט זיין אייניקלעך און אור אייניקלעך זיי גייען נישט וויסן עני זיי גייען זיי זענען נישט געווען אין מצרים זייער טאטע איז נישט געווען אין מצרים זייער זיידע איז נישט געווען אין מצרים יא? ער ווייסט נישט וואס די גאנצע מעשה איז גייען זיי דיך פרעגן א אבוויעס קוועשן רייט דיס איז נאט א חסידות דיס איז טעלינג יו וואטס גאוינג אן והיה כי יאמרו אליכם בניכם מה העבודה הזאת לכם. וואט די העל אר יו דואינג? דו שפריצט בלוט אויפן טיר, אקעי על פי הלכה דו שפריצט נישט בלוט אויפן טיר, אבער מען שעכט א קרבן פסח, וואס איז דאס? וועסט אים ענטפערן, וואס וועסטו אים ענטפערן? ואמרתם, זבח פסח הוא לה', דאס איז א קרבן פסח. וואטס א קרבן פסח? ס'גארנישט פארענטפערט. אה! וואס פסח? אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, ונהג קביעת מצרים, ואת בתינו הציל. איז לכבוד דעם מאכן זיך, און פירט אויס, פירט נישט אויס, לכבוד דעם מאכן זיך אלעס איין צו דאנקען דער אייבערשטער אז ער האט איבערגעהיפט, אדער רחמנות געהאט אויף די אידישע הייזער אין מצרים, און אונז געראטעוועט. שטימט? סאו יעצט, וואס? רחמנות איז געווען ער האט זיי געהארגעט נישט? ס'איז דא א מחלוקת צו פסח מיינט רחמנות געהאט אדער פסח מיינט איבערגעהיפט, אבער דאזענט מעטער. פסח הייסט רחמנות. יא אזוי זאגט רש"י, אקעי, איך בין נישט יא, פסוק קנאים בתוך דעם. על כל פנים יעצט לאמיר נישט, איך בין נישט, דאס איז נישט דער שיעור. יעצט סאו, סאו אין אנדערע ווערטער, לאמיר נאר מסביר זיין אביסל בעסער וואס איז די, היינט אינדערפרי האב איך געלערנט מיט יואליש, איך האב געהאט א מחלוקת וועגן דעם, מיט אים וועגן דעם וואס ס'מיינט עכט די קשיא, אבער איך זאג וואס וואס איך האלט, וואס איז מער פשוט. און עס שטייט אין ואתחנן נאכאמאל, די אויך די קלארסטע, צוויי קלארסטע פלעצער וואו ס'שטייט די שאלה תשובה איז אין פרשת בא און אין פרשת ואתחנן, סוף ואתחנן כי ישאלכם בנכם לאמר מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציוה ה' אלקינו אתכם, דאס רעדט נישט נאר וועגן מצרים, פסח ביי די וועי, ס'רעדט וועגן כל התורה כולה. ואמרת לבנך עבדים היינו ויתן ה' רבותינו הוציא משם ויצונו לעשות, פארוואס טוען אונז די מצוות? ווייל די אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען מצרים און אונז געהייסן טוען, דעטס א מאר דזשענעראל ענסער. באט די קוועשן, אדער ענק ווילן זעהן נאך א קלארערע, כ'האב שוין געזאגט אמאל די שיעור דא? כ'פיל אז איך זאג עס איבער. רייט, וועגן יהושע סאו כ'דענק נישט אויב כ'האב עס געברענגט דא, מ'דארף מ'דארף עס אריינשרייבן. כ'מיין אין די נייע ווערזשען שטייט דא די שאלה פון יהושע רייט, סאו ס'איז זייער קלאר, ס'איז זייער קלאר, לאמיר זאגן אין אנדערע ווערטער, ס'איז זייער קלאר פון ספר יהושע דאס דאס ווערי סימפל, ליינט אין אנדערע ווערטער, דארף מען ווייזען וואס מיינט א זכר, האו איט ווארקס, רייט? די ווארט איז, די שאלה איז, די שאלה פון די קינדער, פארוואס פרעגן די קינדער, וואס די קינדער פרעגן א שאלה? ווייל די קינדער זענען די, מיינט צו זאגן די נעקסטע דזשענערעישאנס, וואס זיי זענען נישט געווען אין מצרים, זיי ווייסן נישט וואס, פארוואס מען מאכט פסח, סאונדס וויערד טו דעם, מ'קען אפילו פרעגן נאך בעסער די קשיא, אזוי ווי יואליש האט געטענה'ט אז דאס איז די עיקר קשיא, רייט? אז פסח אין מצרים האט געמאכט סענס, ס'איז כדי די אייבערשטער זאל זען די בלוט, היינט מאכט עס נישט קיין סענס, ס'איז סתם. דארף מען זאגן עס איז א נייע דין, ס'איז פסח לזכר די בלוט, רייט? ס'איז נישט די זעלבע פסח, ס'איז א נייע פסח, פסח לדורות. אבער דעטס א גוד קשיא, באט איך האלט אז די עיקר קשיא איז מער דזשענעראל. וויי אר ווי סטיל דזשוס, רייט? און וויי אר ווי דואינג דיס פאני סטאף, רייט? תירוץ איז, ווייל אונז, אונזערע זיידעס, אדער איך, דער טאטע פארציילט, כאילו א טאטע מיט א זון, ס'מיינט נישט, ס'מיינט אפילו מער דזשענעראל, יא? בניכם, מיינט נישט ענקערע קינדער, ניין ענקערע קינדער זענען דאך דא, יא? ענקערע דזשענערעישאנס, בניכם, אזוי זאגט רש"י, יא? בחור לאחר זמן. ענקערע אייניקלעך גייען פרעגן, גייען ענק כסדר איבערגעבן די מעשה פון יציאת מצרים נאכדעם. סאו לאמיר פארשטיין, לאמיך נאר מסביר זיין, לויט דעם, די ערשטע פשט וואס איך זאג, דאס איז שוין נישט אפילו נישט אין משנה, דאס זאגט דער רא"ש, לויט דעם איז די שאלה נישט קיין ריעל שאלה, רייט? נישט פשט אז די יונגל גייט פרעגן און מ'גייט אים ענטפערן, האט א קשיא מיט א תירוץ א גאנצע שטיקל גמרא, רייט? וואט איטס טרייענג טו סעי איז, ווי איך האב געזאגט אנדערע מאל, דעטס די לאגיק, דאס איז די שכל פון א זכר, עווערי זכר ווארקס לייק דיס, רייט? וואטס די פוינט אוו א זכר? ווייל אונז ווייסן און דאס איז די טבע, טבע פון פון קולטשור איז, אז זאגן מעשות האלטן זיך נישט, מעשות האלטן זיך בעסער מיט א קשיא. רייט? מענטשן האבן א מנהג, אבשלום האט האט געזאגט ער האט נישט געהאט קיין קינדער, נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, האט ער געמאכט א מאניומענט יד אבשלום, יא? שטייט אין ספר ספר אין סוף ספר שמואל, יא? נאך בחייו האט ער געמאכט א מאניומענט, און עד היום הזה דא, אויב ס'איז אויב ס'איז יענער, איך ווייס נישט, און מ'גייט צו דעם גרויסן פאני מאניומענט און מ'פרעגט וואס איז דאס? אה, ס'איז געווען אמאל א מענטש אבשלום, רייט? נישט אז מ'דארף אויפשרייבן אויף דעם יד אבשלום. פארקערט, אן אויפשרייבן ארבעט עס בעסער. ווען מ'שרייבט אויף, אה, כ'ווייס אויך, שוין, מ'קען עס שוין אויסמעקן. ניין, דער איז סאמטינג דעט מעיקס נאו סענס, דעטס וויי איטס אימפארטענט טינגס נאט טו מעיק סענס פאר קולטשור טו סורווייוו, נאו קולטשור סורווייווס איף עווריטינג מעיקס סענס. אקעי, דאס איז נישט די היינטיגע שיעור, דאס איז א פירוש. וואט? שוין, יא. נאו קולטשור טו סורווייוו. די מאר טינגס דעט מעיק נאו סענס אין יור קולטשור, די מאר טשענסעס איט העז אוו סורווייווינג. די לעס. יא באט יא. אקעי, פאר ווייטער. פאר ווייטער, עקזעקטלי. פאר ווייטער. פאר ווייטער. פאר ווייטער. פאר ווייטער, דאס האסטו מאכן א נאוט פאר זיך, מאך א נאוט, און שרייב וועגן דעם. אבער אזוי ארבעט א זכר. אט דאס איז, און פאר דעם איז דא א שאלה, פאר דעם א שאלה, די שאלה מיינט צו זאגן ווייל אין אין די פסח, אין די עשיית פסח שטייט דאך נישט וואס ס'איז, רייט? איטס דזשאסט א סטארי, איטס דזשאסט א טינג דעט ווי דו. אלא מאי, איז דא א קשיא, אלע קינדער גייען פרעגן, די נעקסט דזשענערעישאן, מ'גייט פרעגן, ס'פרעגט זיך א שאלה, רייט? ס'מיינט נישט, ער שטייט און ער פרעגט, ס'פרעגט זיך א שאלה, וואס איז דאס? ויש לומר, אה, דאס איז א, אונז אונז צו דערמאנען אז אונז זענען געווען עבדים, און פאר דעם היטן אונז די תורה, פאר דעם מאכן אונז יעדע יאר, וכו' וכו'. דאס איז, דאס איז די שאלה, פאר דעם, לויט, דאס איז וואס שטייט אין די חומש, רייט? דאס איז וואס שטייט אין די תורה, פשוט טייטש אין די תורה. פאר דעם, יא, פאר דעם זאגט די, פאר דעם, יא, זייער גוט. פאר דעם זאגט די, פאר דעם זאגט די, פאר דעם זאגט די, יא, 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 פארשטיי, זייער גוט. פאר דעם זאגט דער הייליגער רא"ש, און דאס איז אמת ביי די וועי, נעמען, איך בין נאט גאנא געט דיסטרעקטעד, פאר דעם זאגט דער הייליגער רא"ש. נישט פאן נישט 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 קיין נעמען. פאר דעם זאגט דער הייליגער פארקערט, ניין ס'איז נישט, ווייל ביי נעמען זענען טינגס דעט מעיק נאו סענס. אקעי, נישט פאר יעצט, דאס איז נישט די שיעור, איך האב נישט געמיינט צו זאגן די שיעור, ווייל עס איז א אנדערע שיעור. איך זאג עס צוויי מאל. קינדערלעך. פאר דעם זאגט דער הייליגער רא"ש, פאר דעם זאגט דער הייליגער רא"ש, אז מען מאכט נישט קיין ברכה אויף סיפור יציאת מצרים. איינער געפרעגט פאר די רא"ש א קשיא, תשובת הרא"ש, איך האב עס געברענגט דא ארויסגעפרינט, פעימאס תשובת הרא"ש, און די רשב"א, זיי אלע זאגן ענליכע זאכן, איך האב עס שוין נישט אין ענקער צעטל, אין א אנדערע צעטל, איך האב געשיקט א לינק אין די גרופ, איך האב געמיינט אז יעדער איינער גייט שוין קענען אויסנווייניג. דאס איז מיין חמץ שביעית. יא, סאו ס'איז דא א רא"ש, דא איז עס, תשובת הרא"ש כ"ד. שטייט אזוי, פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה אויף די הגדה? עס איז געווען א קשיא, די אלע מפרשים, די ריטב"א, די רשב"א, אלע פרעגן די קשיא, וואס איז דאס אז מען מאכט נישט קיין ברכה? א מצוה, אויף על אכילת מצה מאכט מען, על אכילת מרור מאכט מען, אפילו ס'איז א דרבנן, על סיפור יציאת מצרים דארף מען דארף מאכן. האט דער רא"ש געזאגט, וואט אר יו טאלקינג אבאוט, וועלכע מצוה? קיינמאל נישט געהערט דערפון. ס'איז דא א מצוה צו פארציילן וועגן יציאת מצרים? וואו שטייט עס די מצוה? אפשר זאגסטו מיר? ווי מען דרייט. וועגן ווי אין די תורה? דעטס א מצוה? שטייט תספר? שטייט אז איך מאך אזעלכע ניסים וואס דו קענסט קענען קענסט געדענקען עס פארציילן. שטייט נישט מ'זאל. אקעי וועלכע פסוק? ס'איז זיכער דא. סאו איי העוו ניוז פאר יו, ס'איז נישט דא. ניין. דער רא"ש האט געקענט אלע פסוקים אזוי ווי. דער רא"ש זאגט אוודאי איז דא אסאך פסוקים וואו שטייט אז מ'זאל געדענקען. אז מען לייגט תפילין כדי לזכור יציאת מצרים און אזוי ווייטער. דאס מיינט נישט אז מען זאל פארציילן, דאס מיינט אז די תפילין דערמאנט דיך פון יציאת מצרים. דאס איז נישט קיין פסוק. ווער זאגט אז ס'רעדט וועגן די מצוה פון זאגן? אפשר רעדט עס פון מצוה פון טון? כ'האב עס דא. על ידי זה שמצה ומרור אתה אומר. אבער ווי קען זיין אז ס'דא א מצוה זכירה אן דעם וואס מ'זאל זאגן? וויאזוי זאל מען עס געדענקען? ווי זאל מען הערן די מעשה? האב איך יעצט געזאגט, והיה כי יאמרו אליכם און איך האב א בפירוש'ע פסוק וואס זאגט די תירוץ. חלק פון די מצוה איז. ניין, די מצוה איז, די מצוה. אגעין, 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 די מצוה איז מ'זאל עסן מצה און עסן קרבן און מ'זאל עסן קרבן פסח. יעצט, אויב איינער וועט נישט וויסן, וועסטו אים ענטפערן, איך זאג נישט אז זאלסט אים נישט ענטפערן די שאלה, באט נישטא קיין אויב ער ווייסט שוין, איז דאך גוט. אנדערע ווערטער, לעטס, לעט מי גיוו יו די נפקא מינה, לומדיש. די פאריגע שיעור האסטו שוין געזאגט אז מען קען נאר איבערגעבן מפי השמועה נישט מפי הכתב, סאו מען וועט נישט פארציילן וועט מען פארגעסן די מעשה. ניין, אבער לאמיר זאגן א פאל יעדער ווייסט שוין, די גאנצע. כולנו חכמים, די משנה, די הגדה של פסח רעדט זיך פון די פאל, רייט? וואס איז אויב כולנו חכמים? נאכאמאל א מצוה, נאכאמאל א מצוה, יעדע מינוט. לויט פשוטו של מקרא זאגט די רא"ש, ס'שטייט נישט אין מיין תורה אזא מצוה. און נישט אין די גמרא שטייט עס אויך נישט ביי די וועי, שטייט אין די הגדה של פסח, די גאנצע כולנו חכמים שטייט, די גאנצע כולנו חכמים איז א לשון פון הגדה של פסח, קיינער ווייסט נישט פון וואו ס'קומט, כ'מיין ס'איז הגדה של פסח, אבער ס'איז נישט, ס'איז נישט פשט, אזוי דא פון סאם טיים, כ'ווייס נישט. יא אבער ער האט נישט געהאלטן אז מ'קען לייענען פון דעם מערכות. יכול וואלסטו געקענט מיינען, אבער ווארט, איך וויל נישט, איין מינוט, לאמיר הערן וואס די רא"ש זאגט, נאכדעם וועסטו פרעגן קשיות. אדער פרעגן אנדערע א שטיקל מכילתא. פרעגסט א שאלה וואס מיינט די מכילתא? יש לעיין. די רא"ש זאגט אז די דאס וואס שטייט אין די תורה זכור אויף פסח זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים איז די זעלבע זאך וואס שטייט זכור את יום השבת לקדשו. איז דא א מצוה מדאורייתא צו זאגן אז ס'איז שבת? ניין. ס'איז נישט, ס'איז מדרבנן. זכור פשטות. די רא"ש האלט נישט אזוי. די רמב"ם זאגט אז ס'איז דאורייתא. די רמב"ם זאגט אזוי. פשטות איז נישט גערעכט. די רמב"ם זאגט אזוי. רוב ראשונים האלטן נישט אזוי. רוב ראשונים האלטן אז קדושה איז דרבנן. ניין ניין נאך זאגן איז דרבנן. נא. פשוט טייטש זכור את יום השבת מיינט נישט דאס. יעצט ווייסט וואס פשוטו של מקרא איז זיכער אזוי. פשוטו של מקרא איז זיכער אזוי, און איך מיין אז רוב ראשונים. איך מיין אז רוב ראשונים האלטן אויך אז קידוש איז לגמרי דרבנן. ווייל ס'מיינט נישט דאס, ס'מיינט געדענק אוודאי. דעטס וואט איטס סופאוזד טו טעל יו דיס, איך האב דיר געזאגט, ס'איז נישט, ס'איז נישט אז ס'זאגט נישט דאס. אוודאי, אוודאי, אוודאי זאגט עס דאס, דאס דארף עס צו זאגן. דורכדעם וואס עסט עסן מצה, עסטו געדענקען יציאת מצרים, און אויב א יונגל וועט נישט וויסן, עסטו אים זאגן, אוודאי, אזוי ארבעט עס. האו האו דאז איט ווארק? איף סאמאן עסקס יו די קוועשן, יו וויל ענסער הים, ענד איף הי אלרעדי נאוס, איז נישט, ער ווייסט איז דאך, איז דאך גיך, איז דאך זיכער, איז דאך, ארבעט עס זיכער גוט די זאך, איך מיין, איטס ווארקינג, איף איטס ווארקינג, איטס דאונט בראוק, דאונט פיקס איט, וואס פעלט דאס אויס? רייט? סאו יו העוו א רעספאנסיביליטי צו זאגן פאר דיינע קינדער אויב ער פרעגט. זייער גוט. אין אנדערע ווערטער, דו דארפסט מאכן די פאני זאך פון פסח וואס האט נישט קיין פשט, און און דאס גייט העלפן, אויב ער ווייסט ווייסט ער, אויב נישט וועסטו מסביר זיין. נאו יור געטינג, איין מינוט, איין מינוט, יעצט קומסטו צו נאך א זאך, אקעי, זייער גוט, זאגסט א גוטע פשט, זאגסט נאך א פשט, איך גיי אנקומען צו דיין פשט, איך גיי שוין אנקומען צו דיין פשט, אפשר באלד, עט סאם פוינט וועל איך אנקומען צו דיין פשט, אבער דאס איז א גוטע פשט, אבער דא, יעצט רעדן אונז פון די מה נשתנה, רייט? זאג דיך אז פשוט טייטש פון די מה נשתנה, וואס איז אוודאי געבויט אויף די פסוקים, די משנה ברענגט נישט די פסוקים דא אבער אונז זאגן עס אין די הגדה, און די ירושלמי אויף די משנה ברענגט עס, איטס קאנעקט, דעטס דעטס ווער איטס פראם, פון די אלע כי ישאלך בנך, איז עס נישט אז ס'איז דא א חיוב, אזוי ווי רבי חיים בריסקער זאגט, ס'איז דא א חיוב צו שטיין פסח ביינאכט פרעגן קשיות, דעט מעיקס נאו סענס, נישט די פשט. נאו ריזען. נישט די פשט. און אזוי ווי אלע פרעגן דיך, האסט שוין געלערנט מה נשתנה אין חדר, אוודאי, אבער איז נישט, מ'דארף נישט. דער רא"ש זאגט אזוי, נישט איך זאג אזוי, דער רא"ש, דער רא"ש זאגט עס איז נישטא אזא מצוה, פאר דעם מאך נישט קיין ברכה, ס'נישטא אזא מצוה, וואס דו רעדסט. די מצוה וואס דו מאכסט אלע אכילת מצה, דעטס די מצוה אויף לזכור יציאת מצרים. רבנן אויך נישט? וואס? לויט דער רא"ש איז אויך נישט קיין מצוה דרבנן? ניין. שטייט נישט אין די גמרא אז מ'דארף עס טון אויך נישט. שטייט נישט אין די גמרא אז, ביי די וועי, דזשאסט טו בי קלער, ס'שטייט נישט אין די גמרא אז אם אין לו בן שואל את עצמו. ס'שטייט אפשר אין איין פלאץ, אין די משנה שטייט עס זיכער נישט, שטייט אם אין דעת בבן אביו מלמדו, שטייט, דער רמב"ם זאגט יא אזוי, דער רמב"ם זאגט אז מ'דארף זיך אליינס פרעגן. חכמים, שטייט אין די משנה חכמים שואלין זה לזה, דאס שטייט אין די גמרא. דאס שטייט אין די גמרא, ס'שטייט נישט אז השואל את עצמו. דזשאסט טו בי קלער. קען, מ'דארף פארשטיין אפשר די שואלים זה לזה, איך האב א פשט אויף דעם. אבער. ס'שטייט נישט, דאס דער רמב"ם זאגט, דער רמב"ם איז די פירסט וואן דעט סעיז איט קלעיר, דער רמב"ם איז די פירסט וואן דעט סעיז קליערלי דעט דער'ס א חיוב טו עסק קוועשאנס דעט מעיק נאו סענס, וואס דו ווייסט שוין די תירוץ פאר זיי. די גמרא זאגט דאך אפילו א גמרא חמור ו. שואלים זה לזה, ס'שטייט נישט, וואס איז ביי אליינס? נישט די גמרא, א בודן איד נישט שטייט נישט. מעשה ב. אה, איך האב א תירוץ, איך וויל נישט, ווילסט איך זאג די תירוץ אויף די קשיא? באט יו האוו טו געט די מהלך, די תירוץ איז פשוט. די חכמים האבן נישט געפרעגט די קשיות, פאר דעם אונז האבן דאך די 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 שאלת בן החכם. די חכמים האבן געהאלטן געפרעגט א קשיא, אז עס שטימט נישט די צורת הרמב"ם אין סיפור יציאת מצרים, דאס האט ער געפרעגט. די קשיא איז נישט מה נשתנה, ער פרעגט א אנדערע קשיא. דא נישט דארף נישט. ס'איז א מצוה צו דערציילן ביציאת מצרים, אפילו איך ווייס עס איז א מצוה. די זאכן וואס דו ווייסט נאך נישט. אפילו א חכם איז דא זאכן וואס ער ווייסט נאך נישט, רייט? אבער. למשל, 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 ביז רבי אלעזר בן עזריה'ס צייטן האט מען נישט געוואוסט צו מען דארף ליינען ביינאכט יציאת מצרים, רייט? דעטס וואט די חכמים ווער דואינג אלל נייט, כל אותו הלילה, זאגט דער רמב"ם אין יענע נאכט. דעטס סאמטינג ניו פאר די חכמים, מאכט סענס? יא אוודאי. געזעצן פסח ביים סדר. געזעצן פסח, שטייט נישט לספר, שטייט מפורש אין תוספתא, מעשה רבן גמליאל וואס איז געזעצן בבית זונין, און ער האט געלערנט א גאנצע נאכט הלכות פסח. זאכן. יא, ס'איז נישט נישט די זעלבע. וואס? אונז זאגן מיר שטייט נישט דאס. עס מסתמא מיינט עס דאס, אדער ער האט זאגן האט ער געזאגט דרשות, אדער האט ער מסביר געווען די פסוקים, פרעגט זאכן וואס ער האט נישט געוואוסט, ער האט נישט געפרעגט דאס קשיות וואס ער ווייסט שוין די תירוץ פאר זיי, וויי וואלד הי דו סאטש א טינג, איט מעיקס נאו סענס, רחמנא ליצלן. אבער דאס וואס דער רא"ש זאגט אז ס'נישט קיין מצוה. שטייט, איך זאג דאך, ס'איז א מצוה. פון דעם פון דעם וואס זעסט אז ס'איז יא א מצוה. ניין, ס'איז א ענין. אה, קאמאן. וואס קאמאן? מצוה מיינט נישט מצוה. ער רעדט דאך א מצוה וואס מאכט א ברכה אויף דעם. ס'איז דא א מצוה צו זאגן שלום עליכם פאר א איד, מאכט נישט קיין ברכה אויף דעם. ס'איז דיפרענט קיינד אוו מצוה, יא? נישט קיין קשיא. על כל פנים, נחזור לענייננו, נחזור לענייננו. עיקר מה נשתנה איז, אז ס'איז דא עיקר ענין איז דא א זאך, דאס איז די ערשטע זאך, איך זאג דיך דאס איז, דאס איז, דאס איז די ערשטע זאך, לאמיר פארשטיין, די ערשטע זאך פון שאלה תשובות איז, איז וואס ס'שטייט אין די פסוק, איז וואס ס'שטייט אין די פסוק, אז מען פארשטייט נישט פארוואס ס'איז, און מען פארענטפערט זיך די קשיא, צו מען פארענטפערט עס בדיבור, צו מען לייגט צו א לאנגע מעשה אדער א קורצע מעשה, וואטעווער יו וואנט. און אויף דעם קען מען זייער גוט פארשטיין אויך די די ברייתא אדער די מימרא וואטעווער די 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 דרשה וואס רעדט פון פיר קינדער און פיר קשיות, אזוי ווי ענק זאגן, חכמים האבן אנדערע קשיות, קליינע נארישע קינדער מענטשן האבן אנדערע קשיות, זייער גוט, דארף מען מסביר זיין. דערס אלוועיס די סעים קוועשאן, דערס א לאט אוו וועיס אוו עסקינג, א לאט אוו לעוועלס אוו קוועשאנס פארוואס מען טוט די זאכן, און פארוואס עסט מען דריי מצות און נישט צוויי, איז אויך א גוטע קשיא. דעטס א קשיא פאר תלמיד חכם. אזוי שטייט אין די גמרא, שטייט אין די גמרא, רבה איז געזעצן, אביי איז געזעצן ביי רבה'ס סדר, און ער האט געזען מען האט נעמט אוועק די טיש, האט ער געפרעגט פארוואס, האט ער געזאגט אה, יעצט דארף איך נישט זאגן מה נשתנה. איז געווען א לומדישע קשיא, ער האט נישט געפרעגט, ער האט נישט געפרעגט מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, ער פרעגט א הלכה'דיגע קשיא, ס'מאכט נישט, דו האסט א מנהג וואס מיין טאטע האט מיך נישט אזוי געפירט, יא, עס פעלט נישט אויס. און די תירוץ, די גמרא זאגט, די תירוץ איז, איך קען נישט אריין די גאנצע לומדות פון די גמרא, על כל פנים, גמרא קלאר אז ס'איז דא קשיות, ער האט נישט געפרעגט קיין די קשיא, די בעיסיק קשיא, ער האט געפרעגט א לומדישע קשיא, א הלכה קשיא, פארוואס טוסטו די פאני זאך? נאכדעם דא פארקערט, דא איינער וואס פרעגט א פשוט'ערע קשיא, יא איך ווייס, ר' נחמן האט געזאגט פאר זיין קנעכט, וואס דארף מען, זאג מיך וואס דו האלט, איינער וואס איז משחרר זיין קנעכט, וואס דארף ער טון? יא? געדענקסט אזא גמרא? נאך אזא גמרא אין פסחים. און זאגט ער אים, ער האלט ער דארף אים דאנקען. אה, שוין, האב איך יעצט געזאגט די הגדה, קען שוין ברענגען מענטשן, קען שוין ברענגען שלחן עורך. אזוי שטייט אין א מעשה מיט ר' נחמן. סאו על כל פנים, דאס איז די פשוט'ע זאכן. יעצט, מ'קען עס זאגן אביסל בעסער. קען זאגן אביסל בעסער, אדער אדער צולייגן די נעקסטע זאך ריעלי. אפשר וויל איך דזשאמפן צו ר' גמליאל, איך בין נישט זיכער. קען זאגן אזוי, אז. סאו איך וויל דארף דארף צולייגן נאך איין זאך, די חכמים האבן יא פארשטאנען, זעהט אויס אז זיי האבן יא פארשטאנען אז די צייט עס צו טון איז אזוי ביים סדר, אזוי ווי דאס בשעה שיש מצה ומרור, איך ווייס נישט אויב דאס מיינט עס, אבער על כל פנים אז ס'איז דא אזא אזא מעמד שאלה תשובה איז נישט פשוט טייטש פון די חומש, דאס איז זיכער נישט פשוט טייטש פון די חומש, אבער ס'איז ס'מאכט סענס. אויב ס'איז אזוי, אויב ס'שטייט אין די חומש אזא ענין, מאכט עס סענס אז ביים סדר זאל זיין אזא צייט וואס מ'פרעגט די קשיות און מ'ענטפערט די תירוצים. און איך האב מסביר געווען פארוואס פונקט דעמאלטס איז די צייט און אזוי ווייטער. ס'איז נאט אבער די פשוט, נישט די מצוה, ס'איז אזוי ווי א, כ'האב נישט קיין גוטע דוגמא פאר דאס, איטס לייק א המחשה פון די פון די זאך וואס שטייט דארט, ס'איז אזוי ווי א, מ'שפילט עס אויס וואס ס'שטייט, די שאלה מיט די תשובה, אבער ס'איז נישט ס'איז נישט די חיוב. סאו וואס איז די חיוב? כ'האב דיר געזאגט פריער וואס די חיוב איז, צו עסן מצה. ניין, אבער חוץ פון פון די ציילן פאר. לפי דעת הרא"ש, לפי דעת הרא"ש, שטייט נישט, מען זאגט ס'נישטא אזא חיוב. דער רא"ש און אלע אלע מוני המצוות פאר די רמב"ם און אין די גמרא האבן נישט געהאלטן האבן קיינמאל נישט געהערט פון די מצוות סיפור יציאת מצרים. יא. יעצט די חכמים אבער האבן יא געוואלט מ'זאל זאגן נאך מער אביסל מער, אביסל מער, אזוי ווי ס'שטייט, עס באמערקן. און אין די משנה שטייט שוין דאס, יא, פאר די דאס איז דאס איז די רמז פון די כנגד ארבעה בנים. אין די משנה שטייט צוויי זאכן, אם אין דעת בבן אביו מלמדו, וואס הייסט אביו מלמדו? ער לערנט אים אויס צו פרעגן, רייט? ער זאגט אים אז אויב דו זעסט נישט איז דא א קשיא. איז אביו מלמדו אדער ער לערנט אים אויס די מה נשתנה, איך ווייס נישט. און נאכדעם שטייט נאך א זאך, לפי דעתו של בן, נאך די מה נשתנה שטייט לפי דעתו של בן אביו מלמדו. שטייט צוויי מאל, זעסט? זען? די ערשטע קאלום און די צווייטע קאלום. קיינער קוקט נישט אריין, קיין קיין דארף מען גלייבן מיך. צו הייס דא. אין הבן שואל, ווי האסטו געהאט דעם אין הבן שואל אין די צעטל? פיינד איט. אויף די רעכטע זייט. אויף די רעכטע זייט אין די באטאם שטיקל שטייט וכן מזגו לו כוס שני וכן הבן שואל. אם אין דעת הבן. אביו מלמדו לשאול, רייט? נאכאמאל וואס שטייט אין קוק אין די נעקסטע שטיקל. מה נשתנה? לפי דעתו של בן אביו מלמדו. דאס איז א אנדערע מלמדו. ניין נאכאמאל. די ערשטע אביו מלמדו איז ער לערנט אים אויס א קשיא. אדער די מה נשתנה אדער א אנדערע וועג צו פרעגן די קשיא איך ווייס נישט. לפי דעתו של אם אין דעת אם אין דעת בבן יא אם אין דעת בבן ס'דא צוויי זאכן ס'דא אם אין דעת בבן ער האט נישט קיין שכל צו פרעגן. איז מען אים מסביר ער זאל פרעגן, לערנט מען אים אויס צו פרעגן. יא? נאכדעם שטייט, וואס איז די תירוץ באקומט ער? לפי זיין דעת באקומט ער א תירוץ, אביו מלמדו, די תירוץ פון די קשיא, מלמדו תורה, מלמדו הגדת יציאת מצרים. יעצט וואס איז דער לימוד? יעצט, יעצט די משנה טראכט, דיס איז די נעקסט סעקאנד אימפארטענט טינג דעט איי האוו טו טעל יו טונייט, ענד דעטס אלל. די משנה טראכט, אז ס'איז זיכער דא א וועג, אדער א סדר, אפשר אפילו מדאורייתא, כ'מיין צו זאגן פון די תורה, נישט פון דאורייתא. וויאזוי צו זאגן די, אויסצולערנען די די מעשה. אקעי? וואס איז די בעסטע וועג צו. אין אנדערע ווערטער, אין אנדערע ווערטער, לאמיר זאגן אן אנדערע וועג. די מצוות זענען כדי צו לערנען די די מעשה אדער די די זאך פון יציאת מצרים. די מעסעדזש, די מעשה, וואטעווער איט איז. רייט? יעצט רעדט מען נישט פון הלכות, יעצט רעדט מען קלאר זיכער פון מעשות. יא, יעצט וואס גייט מען טון? וואט דו יו טינק? אקעי, וואט דו יו טינק? לעטס סעי איי האוו א בוי, הי נעווער הערד אוו יציאת מצרים. וואט שוד איי טעל הים? פארציילן איך ווייס וואס פון ווייל ניין וואס זאל איך אים זאגן? חינוך לעסן בעיסיקלי וויאזוי מ'לערנט אויס א קינד. האו די חכמים טינק ווי שוד דו איט. וואט שוד איי דו? אקעי. קודם. איך קען אים ברענגען א הילף פארן קינד און אים ווייזן די פיקטשער. דאס איז איין זאך וואס מען קען טון. אבער נאו טינק אוו א טעקסט, רייט? אונז זענען דאך אידן, אביו מלמדו, איף יו לערן אין אין דארט שטייט א קינד א תינוק איינער וואקסט אויס גלייך הייבט מען אן לערנען תורה ציווה לנו משה, ווי יוז פסוקים, וויר דזשוס, ענד דזשאסט ריעלייז די חכמים האבן אלע געקענט די תורה שבכתב זייער גוט, דעי אלוועיס טינק אין די טערמס אוו וויטש פרשה אין די תורה, ווען איי עסק יו די קוועשאן וואס אונז לערנען, איטס אנאדער וועי אוו סעיאינג וויטש שטיקל חומש זאל איך אים ווייזן, אקעי? סאו איף יו ריעד עני מדרשי חזל יו סי דיס איז האו דעי טינק אבאוט עווריטינג באט עס איז נישט פארהאן. אין אנדערע ווערטער, איים גאנא יוז א טעקסט, אונז זענען נישט קיין מענטשן וואס פארציילן מעשה'לעך, דאס איז מדרשים. אבער די מדרשים זענען געבעיסט אויף טעקסט. וועלכע טעקסט זאל איך אים אויסלערנען? איך וויל אויסלערנען פאר מיין, ווייל רבן גמליאל האט א אנדערע שיטה. אדער נישט, דארף מען איינס זיין. איך האב אויך א שיעור וועגן דעם. א מחלוקת. אבער וואס וואס איז וואס איז א טעקסט? וואס איז א שטיקל חומש? עס איז נאר דא איין טעקסט, ביי די וועי, דזשאסט בי קלעיר, דער'ס אנלי וואן ספר אין די ווארלד, רייט? די בייבל, ווייל ס'איז א בוק, רייט? דער'ס אנלי וואן בוק אין די ווארלד, רייט? טאר נישט קוקן אין אנדערע בוקס, כ'הער וואס מ'מאכט צוים איין חלק פון א ס'איז נאר דא איין בוק, אקעי? זיי זיכער, נישטא קיין מדרשים, די מדרשים אר אין מיי העד, רייט? אדער מ'גייט צו א ישיבה לערנט מען מדרשים אויסענווייניג, רייט? נישט געשריבן גארנישט. רייט דיס משנה, יו האוו טו רימעמבער משניות אר ריטן ביפאר עווריטינג עלס, רייט? נישטא גארנישט אנדערש אויף די וועלט, אדער משניות האבן געזאגט בעל פה, יא? סאו איך פרעג דיך א שאלה, איך וויל אויסלערנען מיינע זין, איך וויל לערנען מיט מיינע קינדער, נאו איי דאנט האוו אלל נייט, רייט? ער גייט באלד איינשלאפן. דארף עס טון גלייך, יא? און איי דאנט האוו אלל יער, איך מיין איך בין געגאנגען אין ישיבה לערנען, אקעי, ס'איז אקעי צו זאגן, לערן כל התורה כולה, לערן גאנץ ספר שמות, איך ווייס. אקעי, סאו וואט שטיקל טעקסט, וואט. פסוק דו יו העוו מי טו טעל די סטארי אוו יציאת מצרים? איי מין, וואס טראכסטו? דו קוקסט די טשיטס. עס פאלט דיך איין ארמי אובד אבי. ויהי בשלח פרעה את העם. יור מיסט סטארטינג אין מידל אוו א סטארי, איך מיין. נאכאמאל איין פסוק, איך דארף דיך פארציילן א מעשה העז טו, לעט מי גיוו יו א בעיסיק טינג, ביי די וועי, א סטארי, אריסטאטל אלרעדי סעד דיס, רייט, א סטארי העז טו העוו א ביגינינג א מידל ענד א ענד, רייט? אדערווייז איט דאזענט העוו א דין סטארי. רייט? סעיז אין די רעטאריק. עווריוואן אנדערסטענדס א סטארי העז טו העוו א פראבלעם, א קאנפליקט ענד א רעזעלושען, יא? האסט געלערנט אין חדר? אקעי, מעיבי. דען איט טעיקס ווערי לאנג אנטיל ווי געט טו די פראבלעם. וועיט, איי שוד סטארט רידינג די חומש פראם וישב? יא, עס גייט נעמען ביז חנוכה וועט מען נישט ענדיגן, ביז שבועות. אלסא, יו העוו טו רימעמבער איים גיווינג יו א קאנדישאן, איי ניד יו א טעקסט, א שטיקל חומש, ענד איט העז טו העוו די האול סטארי, די רמב"ם גייט, איף יו ריד די רמב"ם יו וויל סי הי גיווס די דעפינישן אוו דיס, איט העז טו סעי די פראבלעם, אר טו טיימס די פראבלעם ענד די רעזעלושען, ענד דערפאר איט העז טו גיוו לייק א בעקגראונד, פראבלעם רעזעלושען, דעטס האו מאסט סטאריס ווארק, רייט? סטארי ארק. איט העז טו העוו אלל דיס, אז נישט איז נישט קיין, קיינער גייט נישט כאפן וואס גייט פאר, רייט? סאו, דו טרעף מיך א טעקסט פון די תורה וואס קען דאס טון. אייל טשעלענדזש יו טו פיינד אין כל תורה כולה א בעטער וואן דען פרשת כי תבוא. קאז איי העוו וואן דעטס בעטער. יא, אוו קאורס. אקעי, לוק טרו די תורה, יו קען, ענד סאו, אקעי, סאו איך האב, איי דאנט העוו טו טשעלענדזש יו, איך קען קוקן אין מיין בוק, איך דארף, איך דארף דרוקן נאך, די בוק, איך דארף ענק דרוקן, אה, כ'וועל דיר ווייזן, איך דארף דאך דרוקן, איך וועל קוקן דא, איך דארף דאך דרוקן מורה און אויסטיילן נעקסטע וואך. אדער פארקויפן, איך ווייס נישט. סאו, אין מיין בוק שטייט אזוי, איך האב געמאכט א ליסט פון אלטע הגדות של פסח, ער פרעגט אז די עלטסטע הגדה של פסח איז. טענט סענטשרי. די עלטסטע כתב יד. דאס איז געווען פאר דעם. אקעי. אבער איך האב געמאכט, איך האב געקוקט אין חומש, און איך האב געטראפן די עלטסטע הגדה של פסח. דו יו נאו הו סעד די פירסט הגדה של פסח? משה רבינו. יא, און ווען? פאר וועמען? וועם האט ער עס פארציילט? די אידן דעי ווער דער, דעי דידנט העוו טו בי טאלד סטאריס, רבונו של עולם. איי העוו וואן ביפאר דעט. ביי די וועי. טו ביפאר דעט. דערס וואן ביפאר. פאר יתרו. וואס שטייט? איך דענק איך האב נישט די אנהייב פון די פסוק. ויחד יתרו, נו. וישמע יתרו הקול קלאר. משה האט פארציילט פאר יתרו, און אפשר פאר זיינע קינדער, ס'דא וואס זאגן אז זיינע קינדער, האט חיוב לספר לבניך. און ער ברענגט זיינע קינדער, ער האט אים פארציילט די מעשה פון יציאת מצרים, רייט? דזשאסט דעטס באט דעטס דעטס ווערי שארט, דאזענט איטס מיסינג א לאט, באט דזשאסט דזשאסט סאו יו טעל יו דעטס די פירסט וואן אן מיי ליסט. יא, סאו איך האב א ליסט, אין מיין ליסט שטייט הגדות, ס'דא בערך, איי סטאפד קאונטינג עט סאם פוינט, העיר זעה איך, באט ס'דא עט ליסט, כ'האב נישט געציילט, כ'ווייס נישט, עט ליסט זיבן אכט אנדערע מאל שטייט אין די תורה די מעשה, דא איז מיסינג נאמבערס. איט דאזענט סעי דעט הי סעד, הי סעיז אבאוט וואט הי ספאוק, הי דאזענט סעי וואט הי סעד, על כל התלאות אקעי. גערעכט, איטס נאט א קוואוט. ווי איז עס? איך וויל זען וועלכע לשון שטייט איין מינוט, ויאמר אל משה יתרו, ויצא משה, ויספר, ער האט פארציילט, סיפור יציאת מצרים. יא, ער האט אים פארציילט, דאזענט סעי וואט איטס טרו, באט איט דאז סעי די טו, די מעין טו פראבלעמס, ביי די וועי יו נאטיס דער איז א פראבלעם ענד א רעזעלושען, כל התלאה אשר מצאתם בדרך ויצילם השם. ער געבט דיך א שטיקל סטראקטשער. אקעי, באט על כל פנים דעטס טאקע נאט אינאף, סאו איף יו לוק אין די האול תורה, איי טינק דעט דערס טו טיימס, טו ריעל פלעיסעס ווער איט סעיז דיס סטארי. ענד נאט אנלי דאס איט סעי די סטארי אין דאוס טו פלעיסעס, איט איווען סעיז דעט סאמאן איז סעיאינג די סטארי. נאכאמאל, מ'קען זיך צוריק גיין צו די פסוקים פון שאלת הבנים, רייט? סאו לאמיר צוריק גיין. איי קען גיוו יו מאר, באט איי קען גיוו יו. די ערשטע מאל וואס שטייט איז כי ישאלך ויאמרו אליכם בניכם, זאגסטו ואמרתם זבח פסח הוא לה', דעט דאזענט העוו א סטארי, רייט? דעטס שיטת רבן גמליאל, דעט פסוק. אין פרשת בא שטייט נישט א מעשה, ס'איז דא שיטת רבן גמליאל אבער מ'פארציילט נישט קיין מעשה, מ'זאגט נאר וואס די פסח איז. ואמרתם, זבח פסח הוא לה' אשר פסח, וכו'. דעטס נאט א סטארי, די משה אז איך גיי דיך ארויסנעמען פון מצרים, און אזוי ווייטער, והוצאתי אתכם וגאלתי, איז אלץ שיינע שיינע זאכן, דאזענט סעי א סטארי. איך האלט אז ס'דא צוויי פלעצער אין די גאנצע, מ'קען זאגן נאך ביי די וועי, ויהי כי הוקש פרעה לשלחני ויהרג השם כל בכור, על כן אני זובח, פרשת בכורים, ס'איז מאוסטלי פאוקעסד אן די בכורים באט. על כל פנים, אין מיי אפיניען דערס טו ווערי גוד סטאריס, ענד באות אוו דעם ווי סעי אין די הגדה, דזשאסט טו בי קלעיר. אונז זאגן צוויי פרשיות אין די הגדה. ס'הייבט זיך אן בגנות? בויט אוו דעם אר מתחיל בגנות ומסיים בשבח, באט בויט אוו דעם אר פרשיות אין די תורה. נו וועלכע צוויי מעשות זאגן אונז אין די הגדה פון די חומש? ארמי אובד אבי. ניין דאס איז דא, דאס שטייט דא. אנדערע, אנדערע. אין די גמרא שטייט אבער זאגט עס. אין די גמרא זאגט לויט איין שיטה אז דאס מיינט מתחיל בגנות ומסיים בשבח, רייט? שטייט דאך אז דיין זון גייט דיך פרעגן וואס איז געשען, יא? גייסטו אים זאגן א מעשה, א לאנגע סטארי, איטס א לאנג סטארי, ס'שטייט אזוי, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו ה' ממצרים ביד חזקה, ויתן ה' אותי אותם בגולה ומראה במצרים ובערב בכל בית לעינינו, והותרנו הוציא משם לבנותינו לנשא לשם לאבותינו, ויצונו ה' לעשות כל החוקים האלה ליראה את ה' אלקינו, זאגט ער וכו', סעווען פסוקים, וואן טו טרי פאר פייוו, ס'איז די האול סטארי. און מען מאכט עס אויך, נו וואס איז די פראבלעם? וואס? און מען זאגט עס אויך אין די הגדה, וואס איז די פראבלעם? מען זאגט די ערשטע שטיקל, יא. איך האב נישט געזאגט אז ס'איז א פראבלעם, איך האב נאר מסביר געווען וואס גייט פאר, איך זאג נישט קיין פראבלעם, איך זאג א סעלושען. ס'איז דא א איד וואס ער וויל פארציילן פאר זיין זון די מעשה פון יציאת מצרים, און ער קען נישט סתם רעדן, אידן רעדן נישט סתם, זיי זאגן פסוקים. ס'איז די אנלי טו פסוקים אין די ווארלד דעט הי קוד יוז. דערס מעיבי מאר, באט דיז אר סים טו בי די בעסט. וואן איז עבדים היינו, וויטש ווי דאנט סעי די האול אוו איט ביי די וועי, טו בי קלעיר, ווי אנלי סעי די פירסט לייק טרי ווארדס אוו איט, פאר סאם ריזען. און ס'קען זיין אז אונז זאגן נישט, כ'ווייס נישט וואס צו טראכטן וועגן דעם, אבער אונז נוצן עס עטליעסט. ויוציאנו ה' אלקינו משם. ביד חזקה אבער און דעטס ווער ווי סטאפ, איטס מיסינג די רעסט אוו די סטארי אווער דער, ווי דאנט ריעלי יוז דעט, ווי אנלי יוז דעט לייק האלף וועי, קאוז ווי דאנט ריעלי פסק'ן דעט שיטה, אזוי זעט אויס, אדער אדער איך ווייס נישט פארוואס, מ'דארף טראכטן וועגן דעם. דאס איז איין פלאץ, באט נאו דערס אנאדער פלעיס, ענד נאט אנלי איז דער אנאדער פלעיס, דערס אנאדער די אנלי פלעיס אין די תורה ווער איט סעיז די ווארד דעט איטס א הגדה. די ווארט הגדה של פסח ווי קומט עס? הגדה של פסח. וואס איז די הגדה? הו מעיד איט אפ? שטייט אין די גמרא, הגדה, איטס א ווארד פראם, ווער אין די גמרא שטייט די ווארט הגדה? אגדתא. ווי איז די הגדה של פסח פון? פרשת כי תבוא, איז א מפורש'ע פסוק. קומט א איד אין ארץ ישראל, ביי די וועי, דזשאסט טו בי קלעיר, דיס איז די ענד אוו די סטארי אוו יציאת מצרים, רייט? ווי מעסד, ווי מעסד איט אפ ביקאוז ווי גאט אוט אוו מצרים, אוט אוו ארץ ישראל נאו, סאו ווי האוו טו טשעינדזש די סטארי. באט אריגינעל, יציאת מצרים מיינט אנקומען צו ארץ ישראל, נישט ארויסגיין פון מצרים ענד. אזוי שטייט אין דיינו, יא, ריעד, ריעד אלל אוו די ארידזשינעל סאנגס דעט ווי העוו, וועגן דעם איז דא וואס זאגן אז דיינו איז דאך פון זמן המקדש, ווייל עס ענדיגט זיך, ובנה לנו את בית הבחירה, רייט? און ארויס פון ארץ ישראל, און געבן ניסים, מדבר, אלעס, אנקומען דא, רייט? סאו נאו וואט, און עס שטייט א מפורש'ע פסוק וואט יו שוד דו, וואט יו שוד סעי. וויאזוי פארציילט מען די מעשה? א פסוק מפורש אין די חומש, איטס די מאוסט מפורש'דיגע פסוק, שטייט, קומט אן א מענטש און ער גייט זאגן אזוי. ועשה אל הכהן, ניין איך האב א פסוק פאר דעם, פסוק ג', איי שוד ברינג איט, אשר ואמרת אליו, הגדתי היום לה' אלקיך, הגדתי, איך זאג די הגדה, פאר דעם האב איך געזאגט פאר דער אייבערשטער, אז איך בין אנגעקומען, נאכדעם שטייט די לשון, וענית ואמרת, ובזה הלשון תאמר, ביי די וועי, סאמאן עסקד ווער די פירסט סידור איז, דיס איז ווער די פירסט סידור איז. די פירסט נוסח התפילה אין די ווארלד איז סעיז אין פרשת אין דיס פסוק. נישט דא כל התורה כולה א נוסח פון די נוסח זאלסטו זאגן. איך ווייס נישט אויב ס'איז מעכב צו זאגן אבער על כל פנים שטייט אין די חומש. די נוסח וענית ואמרת, דעטס וואט יו שוד סעי, רייט? אפשר ביי די כהן משולח מלחמה, מ'קען טראכטן צוויי נאך פלעצער וואס שטייט נוסחאות וואס מ'זאל זאגן אין ספר דברים. מיט די וידוי איז דא אסאך, און דא די נוסח מערסטע. און וידוי, דאס איז וידוי ביכורים, וידוי דזשאסט מיענס די סעיאינג, וידוי דאזענט מין עניטינג ספעשל. יא אבער ס'דא אזא מין זאך פון זאגן, מ'לייגט אראפ די הענט און מ'זאגט. ווי? ביי די אלע קרבנות. ביי די ביכורים? ניין, ביי קרבנות זאגט מען נישט גארנישט. עז פאר עז איי נאו. והתודית עליו, שטייט שטייט נישט וואס מ'זאל זאגן. דעטס נאט א סידור, דעטס אינסטראקשענס לייק איי סעד ביפאר, דעטס הלכה. איך פרעג דיך, איך זוך דיך נישט נאר הלכה, איך האב דיך געזאגט א נוסח. א נוסח. עס איז דא א נוסח אין די תורה עקטשעלי. סאו ווי דאנט האוו טו בי עם הארצים ענד מעיק אפ אר אוין נוסח, ווי העוו א ווערי פרי מעיד נוסח, איטס ליטערלי מעיד פאר דיס, פאר סאמאן דעט נידס א שארט ווערזשען אוו די סטארי דעט הי קען יוז טו סעי אין בית המקדש, יעדע איינער געזאגט ס'איז א לאנגע ליין, שטייען דארט ביי די ביכורים און יעדע איינער זאגט יא, ס'איז נישט אזוי לאנג די גאנצע זאך, ווערי יוזפול. ערשטע הלכה. נאו, דזשאסט טו בי קלעיר, אונז זענען נישט קיין קראים, סאו ווי דאנט עקטשעלי דו דעט, איף יו וואלד בי א קראי דעטס וואט יו וואלד דו. יו וואלד קאם טו די סדר און סעי ארמי אובד אבי וירד מצרים ויהי שם זייער מאוד ויהי שם לגוי גדול וירא אלקים את זה אזוי ווי שטייט אין מקרא ביכורים אין די חומש. אבער וויבאלד אונז זענען נישט קיין קראים, וואס זאגט דען משנה? גאו בעק טו יור משנה. סאו מתחיל בגנות ומסיים בשבח האבן אונז געלערנט. ו. וואס טוט מען? שטייט וקורא ארמי אובד אבי? ניין. וואס שטייט? ודורש. ענק זענען געווען ביי מיין שיעור. מ'דרשנ'ט, מ'ליינט נישט, ליינען, מ'ליינט אין חדר. א שיעור פון אידן איז נאר מען דרשנ'ט, מען דרשנ'ט די פרשה פון ארמי אובד אבי עד שהוא גומר כל הפרשה, הייבט אויף פון ארמי ביז די ענד פון די פרשה, ווער איז די ענד אוו די פרשה? גוד קוועשאן. באט על כל פנים מען דרשנ'ט עס, וואס מיינט דרשנ'ען? אגעין, דער איז א הלכה און א נוסח. דרשנ'ען מיינט צו נעמען א פסוק און עס מסביר זיין לפי דעתי, לפי איך ווייס וואס מיין רבי האט געזאגט אין חדר, לפי וואס רש"י זאגט, לפי וואטעווער. דרשנ'ען מיינט אזוי ווי געזאגט אויספארשן, רייט? נוצן די פסוק, דואינג סאמטינג וויט איט, ארמי אובד אבי, העלא ווער איז ארמי? אקעי כ'האב פאר דיר א פשט, ס'מיינט לבן. ענד איי העוו א ביוטיפול עקזעמפל פאר יו, ביי די וועי וואן אוו די ביוטיפולעסט עקזעמפלס אוו וואט א מדרש איז, איז די הגדה של פסח, דיס שטיקל, ענד איטס מאסט, איטס אנלי פרעזערווד אין די הגדה של פסח, איט פראבעבלי וואס ארידזשינעלי א מדרש ביפאר דעט, באט איטס פרעזערווד די מאסט בעסטלי אין די הגדה של פסח, איטס א ביוטיפול עקזעמפל אוו וואט האו מדרש איז א גרעיט וועי אוו רידינג די תורה. איף יו לוק אין די הגדה של פסח, די פרשת ארמי אובד אבי, דאס איז די עיקר ההגדה, די הגדתי היום, דאס איז הגדה של פסח, צו זען וואס די וואס א מדרש טוט, וואס טוט ער? בעיסיקלי, ס'דא די פסוק, איף יו לוק אין די פסוק איטס ווערי שארט, רייט, וירא מצרימה ויגר שם, ויהי שם לגוי, ונצעק ויצאנו, געענדיגט, יא? דעטס לייק, דעטס נאט אינאף פאר איווען, דעטס טו סמאל, רייט, דעטס טו סמאל פאר, די קידס אר נאט עקסייטינג. ס'איז נאט איווען טען מכות אין איט, רייט? אה, געס וואט, ס'איז יא דא צען מכות, ווי שטייט די צען מכות אין די פסוק, קען איינער מיך זאגן? הגדה זאגט. ווי נו? יו סעד הגדה טערטי פייוו טיימס אין יור לייף, יו שוד נאו. ער טאנקט אריין אין די ווערטער, דאס מיינט דאס מיינט די מכות, מורא גדול מיינט דאס, און דאס מיינט. אלו עשר מכות וואס זאגט הקדוש ברוך הוא. זייער גוט. ענד נאובאדי ריעלייזעס דיס, עוועריוואן סעיס אלו עשר מכות, קיינער כאפט נישט וואס גייט דא פאר. ס'שטייט פשוט ויצאנו ה' ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורא גדול ובאותות ובמופתים. דעטס ווערי דזשענעראל. באט יעדער איינער ווייסט ס'איז געווען צען מכות, וויאזוי ווייסטו? שטייט אין פרשת וארא בא, יא? אה, איך קען דיך ווייזן! ס'דא, ביי די וועי די הגדה איז נאט שור האו טו שאו איט, עס מוטשעט זיך, אדער מען ציילט אזוי, מען ציילט אזוי, סאם האו, דא שטייט צען מכות. וויאזוי? ביד חזקה איז צוויי, בזרוע נטויה איין וועג. אפשר נאך וועגן, יא? נאו איים שאואינג יו האו, אוו קאורס יו וואנט טו טעל יור קידס אבאוט די טען מכות, יו האוו טו טעל יור קידס אבאוט די טען מכות, יו וויל ריעד דעם פרשת וארא בא, איט'ל טעיק טו האנדרעט יערס. נאר וואס? זאגסטו זיי די מעשה, נאכדעם ביסטו זיי מסביר, קוק, וואס וואסערע אותות איז געווען? אה! און פאר קודם אותות איז דם, אותות ומופתים זענען דאך די צען מכות, לאמיר רעדן פון דם, צפרדעים, גייט גיסן פון די פון די בעכער. באט דאס איז נישט קיין מצוה, לעטס בי קלעיר. דאס איז די, כ'ווייס נישט מצוה, דאס איז די הלכה וואס די משנה זאגט, וויבאלד, עקזעקטלי, איי דאנט נאו, לויט די רמב"ם איז עס א מצוה. די רמב"ם האט געמאכט פון דעם א מצוה. די רמב"ם זאגט אז ס'דא אזא מצוה. שיטת הרמב"ם אז ס'דא אזא מצוה. איים נאט איים נאט היער טו עקספלעין די מצוה ביי די וועי, איי דידנט סעי דעט איים סעינג א שיעור אין הלכה, איי סעד א שיעור אין אגדה. איך וויל דיך מסביר וואס די אגדה איז אבאוט. דיס איז וואט איט דאז, איט טעיקס א פסוק וואס, דעטס האו איט ווארקס, איי דידנט סעי עניטינג אבאוט א מצוה. דעטס האו איט ווארקס, איטס טעלינג יו די פסוק דעטס ווערי שארט, ענד עקספענדס איט א ליטל ביט, ענד איף יו נאטיס, אלמאסט עווערי סינגל פסוק, אלמאסט עווערי סינגל שטיקל דעט די אגדה דאז, איז דזשאסט קוואוטינג פרשת ספר שמות טו פרשת ספר דברים. הנקרא לפרש את המקרא מן המקרא. קוק אין די אין די אין די אין די אין די הגדה. ויד חזקה זו הדבר, כמו שנאמר, ווי שטייט? אין פרשת וארא. הנה יד השם הויה במקנך, זעסט אז ס'הייסט א יד השם. סאו יד חזקה, ס'דא אפאר אנדערע פסוקים, באט אלמאסט אלל אוו דעם אר פראם אר פראם די פסוקים אווער דעיר, וגדול ועצום כמו שנאמר. געדענקסט דאך די פסוק, ביסט דאך א טאטע, די יונגל געדענקט נישט באט די טאטע געדענקט, שטייט ובני ישראל פרו וישרצו, איך קען דאך נישט יעצט פארליינען פון שמות ביז בשלח, באט איך קען דיך נוצן די נקודות וואס זענען מיך אינטערעסאנט, וואס די נקודות דעט די פסוק סעד אר די מעין נקודות, איך קען עס אביסל אויסברייטערן דורך ברענגען אנדערע פסוקים, ס'דא אפאר שטיקלעך וואס זענען אפשר מדרשים אבער מאסט אוו איט, לייק עיטי סעווענטי פערסענט איז דזשאסט דיס, דזשאסט דאזענט דו עניטינג, ס'איז פשוט פשט, כ'מיין ס'איז נישט אפילו א מדרש, ס'איז א מדרש אין די סענס אז איטס יוזינג וואן פסוק, עקספענדינג איט, די פסוק קען נישט שטיין באריכות, עס איז געשריבן בקיצור, ס'זאל זיין בקיצור, אבער אונז גייען נישט זיין אונז זענען נישט העפי מיט די קיצור, ווייל מ'פארשטייט נישט גענוג, ס'איז נישט גענוג פאר אונז, אונז זאגן דרשות אויף דעם. מתי מעט, כמו שנאמר, ויהי שם לגוי, זאגט מען א פשט, מלמד, און אזוי ווייטער. האסט געזאגט אז דאס איז די וועג מדרש זעהט אויס, כ'ווייס נישט וויאזוי צו פרעגן די שאלה, ס'זאל נישט זיין סתם א אפיקורס'ישע שאלה. די ארידזשינעל תפילה ברכה. סינס ווען דאנט ווי דו אפיקורס'ישע שאלות? יא, אבער די ארידזשינעל תפילה ברכה וואס מ'האט געזאגט ביי די ביכורים, אפטער יו לוק עט איט דיס וועי, איט סיעמס לייק אפשר טאקע ליגט אין דעם די. איט קאוד בי. איי העוו מאר ענד מאר אפיקורס'ישע טינגס טו סעי אבאוט דיס דורש באט כ'וויל נישט ס'איז שוין שפעט. ס'קען זיין אז ס'ליגט טאקע אין דעם די אלע די אלע. מדרש איז נישט סתם א פשט. ס'איז גאנץ פשוט. נאו, אוו קאורס, אין אדער ווארדס, אין אדער ווארדס, גאוינג בעק, עקזעקטלי, איי'ל טעל איט יו אין א דיפרענט וועי, באט, ענד דעטס אלסא די תירוץ, יא, ענד דעטס אלסא די תירוץ אן די עבדים היינו דעט איי טאלד יו, ווי דאנט סעי די פסוק וואט איט סעיס, ביקאוז די פסוק זאגט דאך אויך נישט וואס ער זאגט, א פסוק, איי וואנטעד טו טעל די אבן עזרא אבאוט די צען עשרת הדיברות, א פסוק איז אלסא בעיסד אן א לאגיק, משה רבינו האט געשריבן די פסוק, די אייבערשטער האט געזאגט שרייב די צען זאכן, און ער האט געשריבן די צען זאכן, ער האט א צווייטע מאל עס געשריבן בקיצור, איטס די סעים פסוק, די פסוק פון ארמי אובד אבי איז די סעים פסוק עז ספר שמות, דזשאסט ריטן דיפרענטלי, איטס נוסח ספרד אוו דעט פסוק, איטס נוסח ספרד, נוסח אשכנז, ביקאוז אשכנז איז די שארטער וואן, אוו דעט סעים פסוק. ענד נאו ווער טורנינג איט בעק א ליטל ביט. איטס משה רבינו'ס טאטס נאט נאט. ס'איז די אמת. די סדר ס'איז געשריבען געווארען איז געשריבען געווארען דאס איך זאג. ס'דארף נישט, איט דאזענט מעטער, איטס אלל גאד, אלל משה רבינו, דעטס אירעלעווענט קוועשאן דיס, איך בין מסביר האו איט ווארקס די פסוק, איים נאט סעינג הו סעד איט, דאס האט א שאלה פון אמונה, איך זאג נאר טייטש. געשריבען אין א וועג וואס איז א קיצור אוו קאורס, אלל די אלל די פסוקים אר לייק דיס. וואס איז פשט אז עס איז נישט סתם עפעס א דרשה? דעטס וויי, דעטס וואי ביי די וועי די סידור, אלל די סידור ווארקס לייק דיס, ענד דעטס יו ריעלייז, נאובאדי ניו, איי טאלד יו, איי טאלקד טו יו אבאוט מלכות חרונת שופרות ערליער, ווי יוז די חומש פאר א סידור אלל די טיים, רייט? וויאזוי רעדט מען וועגן מלכות השם? אה, מען טרעפט דריי פסוקים כמו שנאמר. האסט געזאגט בענטשן אמאל? דיד יו נאטיס דעט עווערי ברכה אין בענטשן פינישעס וויט א פסוק? איט טרייס. יא. יא אוו קאורס דעי אר. פשוט פשט אין יענע פסוק איז אז עס איז טאקע אזוי. ווען הי דידנט עקספעקט יו טו אנדערסטענד פראם פראם די פסוק אין פרשת כי תבוא די האול סטארי אוו יציאת מצרים איט מינס איך יד חזקה איז א רמז פאר די יד אוו קאורס איט איז. מ'קען זאגן נאך א פשט, און מעיבי איט אינקלודס מאר דען דעט, איטס טייטש, אוו קאורס, איטס נאט איווען א מדרש, איטס א מדרש אין די סענס דעט איטס נאט טעיקינג די פסוק ליטערלי, דאס וואס עס שטייט דא אזוי מיינט נישט אז מ'זאל זאגן אזוי, ס'מיינט מ'זאל זאגן די מעשה, איך זאג די מעשה מיטן פסוק, מיט נאך א פסוק, מיט נאך א שטיקל גמרא, מיט נאך א מדרש, מיט נאך א מעשה, כל המרבה לספר וכו', אוודאי. פאר דעם מוז מען נישט זאגן, מוז מען נישט זאגן די לשון הפסוק, גוט אזוי אויך, אבער מ'קען זאגן צולייגן נאך א פסוק, מ'קען עס ארומדרייען די סדר. וכו' וכו'. ס'איז דאך א מצוה צו ציילן די מעשה פון עשו איז וילך איז געשטאנען אן א גאפל וישב. ווי קען מען טון די מעשות צוויי מאל אין א ציה נאכט נאך נאכט? דאס איז דאך א מורא'דיגע עוולה דעמאלטס. מען נעמט אוועק פון די מצוה פון די צווייטע טאג אדער פון די ערשטע טאג אויב מען פארציילט עס צוויי מאל. וואי? כאפ נישט. פרעש אין די מעמארי, עס איז נישט גאנץ זיכער די דרישה. מענטשן אין חוץ, איי דאנט געט איט, מיין רבי, מיין יונגעל'ס רבי זאגט אים יעדע יעדע וואך סיקס טיימס הי סעיס די סעים טינג און קוים וואס ער געדענקט עס. ניין, אוודאי נישט, אויב ס'איז נישט דא קיין מצוה לויט די רא"ש אז ס'איז נאר א. לויט די רא"ש איז עס א ספק מצוה. ס'איז נאר א ספק. נעמט זיך אבער אוועק פון די מצוה מיט דעם וואס מ'פארציילט צו טאג פארדעם, ס'איז אזוי ווי מ'עסט נישט קיין מצה פארדעם. נאו, איט דאזענט, איי דאנט אנדערסטענד, ס'איז פארקערט, ס'איז נישט קיין שום מצוה, מ'נעמט נישט גארנישט אוועק, מ'דארף נישט, מ'דארף עסן מצה. א מצה איז אזוי ווי מ'עסט מצה. דער איז נאו, איטס נאט איווען לכתחילה, נאו, איטס נאט איווען לכתחילה דעט יו שודנט נאו, ס'נישט קיין שום ענין, לויט די פשוט'ע פשט וואס די רא"ש זאגט, ס'נישט קיין שום ענין. ניין, די מצוה איז צו עסן מצה, דאס איז א מצוה, יעצט האט מען א ספק וועלכע טאג צו עסן מצה, עסט מען ביידע טעג, בסדר. פארשטיי אבער ס'איז דא א איסור צו עסן מצה כאילו ס'האט און שוואכט אפ די מצוה מצה די עקסייטמענט פון מצה א טאג פארדעם אדער די טאג. הכי נמי, מ'טאר. די זעלבע זאך מיט מצות יציאת מצרים, אז דו נעמסט אוועק די גאנצע עקסייטמענט פון די סטארי, די ניין, עס איז יא טראגיש קשיא, בסדר, זאגן היינט אנדערע תורות, דאס איז א געבן אנדערע קענדיס, געבן אנדערע קענדיס די צווייטע נאכט, זאגן אנדערע דרשות די צווייטע נאכט. דאס גייט מיט מיט זאגן אנדערע דרשות, מ'קען. יא שור, די ערשטע טאג רעדט מען פון די חג הגדול, די צווייטע רעדט מען פון אנדערע חג הגדול. יא, ס'איז גענוג לאנג. מיין טאטע זאגט די חומ די ערשטע חומש איז אויך געווען די מצה. ניין. אקעי עניוועיס דעטס דעטס אינאף. וואט טיים איז איט? איי האוו טו פיניש ביי טען. רבן גמליאל האט געזאגט א אנדערע שיטה, גיב מיר, איך גיי דיך נאר זאגן רבן גמליאל און דעטס אלל, דאס דאס איז די הלכה, נאר דאס איז די הלכה, ס'איז דא איין הלכה פון א שאלה, נאך א הלכה פון זאגן די פרשה און דרש'נען די פרשה פון ארמי אובד אבי, וויטש איז די בעסט פרשה טו יוז פאר דיס פורפעסעס, ענד איטס ריטן פאר דעט פורפעס, כ'מיין מקרא ביכורים און הגדת ביכורים. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, איך דארף זאגן נאך א אינטערעסאנטע הערה, און ס'איז דא מחלוקת ראשונים וועגן דעם כאילו אלסא, באט. יו טינק סאו איי וואנט טו טעל יו, דיס העז טו דו וויט די פארט טינג אין די משנה וויטש איז הלל. כ'האב פארגעסן צו זאגן וועגן הלל, סאו קודם לאמיר זאגן וועגן ר' גמליאל, ענד וויל געט טו דעט מעיבי נעקסט טיים. ר' גמליאל האט געהאט א אנדערע מהלך, ר' גמליאל האט געהאלטן נאך מער אפילו שארפער ווי די רא"ש, יו סי פראם ר' גמליאל'ס טינג, ר' גמליאל אומר האט געזאגט אזוי, אונז אונז האבן א פאני פשט אין די ר' גמליאל אז ס'מיינט צו זאגן אויב מ'דארף נישט זאגן די גאנצע הגדה נאר דאס, ס'איז פאני אלס תורת נייעס. ר' גמליאל זאגט א פשוטע זאך, מ'איז נישט יוצא אויב מ'זאגט נישט דריי זאכן, וואס איז מען נישט יוצא? לא יצא ידי חובתו מיינט נישט כפשוטו, אזוי אלע מפרשים זאגן, עס מיינט צו זאגן מען האט נישט געטון ריכטיג. אבער וואס האט מען נישט יוצא געווען? הו עווער הערד אוו דעט טינג? רבונו של עולם, נישטא אזא מצוה סיפור יציאת מצרים, שטייט נישט אין די חומש, נישט אין די גמרא, נישט אין די, נישט אין. שטייט נישט אין די גמרא. עקזעקטלי, ר' גמליאל זאגט. עקזעקטלי, ס'דא א מצוה פון עסן פסח און מצה און מרור, זאגט ר' גמליאל, איי ריעד די פסוק, די פסוק שטייט, א מפורש'ע פסוק, ענד הי דאזענט ברינג די פסוק אווער העיר, באט איים פריטי שור הי'ז טינקינג אוו דעט פסוק. ריעד די פסוק, די פסוק שטייט ואמרתם זבח פסח הוא לה' אשר פסח. אין אנדערע ווערטער מ'דארף זאגן, כ'ווייס נישט אויב איינער ווייסט שוין אליינס ווייס איך נישט ער דארף עס ארויסרעדן בפה, איי דאנט נאו איף דעטס וואט הי'ז סעיאינג, וואט הי'ז סעיאינג איז, איף יו דאנט נאו וואט די פסח מצה ומרור איז דען איטס יוסלעס, די פסוק זאגט דאך אז א פסח איטס מענט טו דו סאמטינג. ענד נאו ר' גמליאל טאט איווען נאו ר' גמליאל קעים אפ וויט א, איי טינק דיס איז פשט, איך זאג דעטס א אפשר'דיגע פשט, ר' גמליאל קעים אפ וויט א פאטענט. יו פיפל אר מיטשענינג זיך, רימעמבער ווי סעד יו האוו טו סעי טרי טינגס? וויטש טרי טינגס דו יו האוו טו סעי אין די הגדה? טו טינגס ריעלי, איי קוד מעיק טו, עקזעקטלי, דער איז א בעיה ענד דער איז א סעלושען ענד יו קוד עד א טוירד טינג וויטש איז האו דעט סעלושען העפענד, סאמטיימס דערס דיפרענט וועיס אוו ארגענייזינג דיס רייט? סאו נאו לוק, דעטס די סטארי רייט? סאו יו חכם, ענק אלע, ענק זוכן א פסוק וואס ס'שטייט, כ'האב אסאך פשוט'ער, דארפסט נישט קריכן ביז פרשת כי תבוא, דו קענסט בלייבן אין פרשת בא, אין פרשת בא שטייט אז מ'עסט פסח על מצות ומרורים, יא? טינק אבאוט איט, פסח, על שם שפסח, א מפורש'ע פסוק, דאזענט סעי די פסוק על שם שפסח, אבער אשר פסח, מרורים. מאכט דיך ביטער. דעטס די, דעטס די, דאזענט סעי די פסוק עניוועיר דעט מרור איז א זכר ביטערקייט. באט די דזשאסט סעינג וועיט, איי האוו א מאטש איזיער וועי. מצה, על שם שנגאלו, מ'איז ארויסגעגאנגען. שייכות מצה נגאלו? ער זאגט נישט. הי דאזענט סעי, מעיבי היז טינקינג אוו די פסוק לספוג בצקם, אז דעמאלטס איז געווען מצה. כ'ווייס נישט וואס ער טראכט. אבער מצה ווייזט די גאולה. שוין, סאו דיס די בעיסיק פארט אוו די סטארי, אינסטעד אוו העווינג א מצוה, ס'דארף מסביר זיין, נאכדעם גייט מען זאגן א מעשה, ברענגען א פסוק, איי קען דו באוט עט וואנס. איי קען טעל יו די האול סטארי אין דיז טרי טינגס אוו פסח מצה און מרורים, וואס עס שטייט אין די פסוק, און שוין. איי טינק דעטס וואט גמליאל איז סעינג, נאובאדי עלס, נאובאדי העז א נארמאל פשט אן דיס אין גמליאל, איך האב נישט געטראפן, באט איך מיין אז פשוט אז דאס מיינט ער צו זאגן, אבער על כל פנים דאס איז זיכער, איך מיין עס איז זיכער אז אין גמליאל שטייט אז די עיקר מצוה פון יציאת מצרים איז נישט אזוי ווי ענק זאגן ס'דא א מצוה, נישט אזוי ווי די רמב"ם, נאר, נאר אז די מצוה, נאר אז די מצוה איז, ליסן טו מי, נאר אז גמליאל אומר איז אלוועיס א מחלוקת, יו דאנט נאו משניות, אומר איז אלוועיס א מחלוקת. איטס אלוועיס א מחלוקת. מעיבי היז מחמיר און איז מיקל, באט היז זיכער חולק אן די פריערדיגע משנה. סאו ער האלט אז דארף דאס אויך זאגן. נישט נאר גענוג דעם דער פסוק, דער מוז דאס אויך זאגן. וויי דו יו טינק סאו? איי טינק איטס נאר דאס. ער זאגט דאך אז א מינימום, דאס איז יוצא זיין, ווילסט יוצא זיין? כ'האב דיך א וועג יוצא צו זיין, פסח מצה מרורים. דאס אויך, אז נישט ביסטו נישט יוצא. אה, אזוי זאגסטו, און איך זאג אנדערש. יור ווערי קאנווינסד. אקעי, מ'קען זאגן, מ'קען אויך זאגן פארקערט. איי דזשאסט טינק דעט דאס איז זיכער, דאס איז זיכער, דאס איז זיכער אז גמליאל זאגט אז ס'איז קלאר פון דעם גמליאל אז די מצוה, עקזעקטלי, אז די גאנצע סיפור איז א וועי אוו מעיקינג שור דעט די סעיאינג, דעט די סעיאינג איז טו מעיק שור דעט די מצוה איז דעט, דעט די מצוה איז איז על שם שפסח על שם שנגאלו און אזוי ווייטער, על שם. יא אוו קאורס, ס'איז א קיינד אוו מצוה צריכת כוונה. ס'איז א קיינד אוו מצוה צריכת כוונה פאר שור. אלדאו די גמרא רעדט וועגן דעם, אבער די פסוק זאגט אז מ'דארף כוונה, און ס'איז נישט. ס'איז דאך קלאר. כ'ווייס שוין מ'מוז, כ'ווייס שוין מ'מוז, מ'מוז וויסן אז ס'איז דאס, כ'ווייס שוין מ'מוז זאגן, כ'ווייס נישט זאגן מיינט אז מ'דארף זאגן א זאג. פארגעס וועגן די מעשה, ווערי בעיסיק, ווען א מענטש זיצט מיט זיינע קינדער ביי די סדר, פאר וואטעווער ריזען, זיי קומען פרעגן נישט און דאס, קענסטו נישט זאגן כ'בין יוצא מיט די סדר ווייל כ'האב געגעסן פסח מצה ומרור, זאגט ער, יו העוו טו סעי די ווארד פסח מצה ומרור, אז נישט, אז נישט? אז נישט, ביקאוז די מצוה אוו פסח איז דעט יו שוד רימעמבער א פסח, סאו איף יו סעי די ווארד פסח, זאל ער אה פסח מיינט דזשאמפען, און און מצה מיינט סאו זאגן איז יא די זאך, יא די מצוה, ער טענה'ט אז אפילו נישט קיין מצוה, די מצוה איז צו געדענקען, געדענקען. האסט נישט געהאט קיין פסח, דעטס איט. יו רימעמבער פסח. האסטו נישט געדענקט פסח, סימפל. נישט אזא מצוה, האסט נישט געדענקט. אז איך קען קיינמאל נישט זאגן אז מ'נישט, ס'איז א היכי תמצא, ס'קען נישט זיין אנדערש. אקעי, איך גיי נאך נאך איין זאך, און מעיבי נעקסט וויק איל טריי טו ריעד א ליטל די הגדה און טעל יו סי האו איט סעיס. ס'דא נאך איין זאך אר מאר העיר, איך ווייס נישט. ס'דא נאך איין זאך פון פון פסח, פון די הגדה, וואס מיינט הגדה אלסא די ווארד הגדה, וויטש איז דאנקן, להודות, הלל, איף יו לוק אין, איף יו לוק, ביי די וועי, און אגעין איף יו לוק אין די חומש, אין די תנך, דיס איז נאט אין חומש, באט איף יו לוק אין די בייבל, יו וויל קאנטיניו א ליטל ביט, יו וויל פיינד א שטיקל וויטש סיעמס טו האוו בין ריטן טו סעי ביי די סדר. נאובאדי נאוס הו וואס הו ראוט איט, א ביג מחלוקת אין מסכת פסחים אין די ענד אוו ערבי פסחים, באט על כל פנים ס'איז געדרוקט אין ספר תהלים וויטש איז בעיסיקלי א סידור, און דארט שטייט אז פסח ביינאכט זאגט מען הללויה הללו עבדי השם בצאת ישראל ממצרים וכו', שטייט אין תהלים, בפירוש'ע פסוק. וואס הייסט אז מען זאגט עס פסח ביינאכט? נאר ווען דען? שטייט עס? ווען דען? שטייט נישט אז מ'זאגט פסח ביינאכט. איף יו פיינד, לעט מי טעל יו סאמטינג א סטארי, אקעי, איי פאונד די אולד סידור, אקעי, דערס א באנטש אוו שטיקלעך דער, וואן אוו דעם סעיז מזמור שיר חנוכת הבית, אנאדער וואן סעיז למנצח על איילת השחר, אנאדער וואן סעיז למנצח על תענית על שם אונז פאסטן אזוי לאנג אז די בית המקדש איז חרוב געווארן, אנאדער וואן סעיז אונז זענען אזוי העפי אז ס'איז געווארן אינדערפרי, אנאדער וואן סעיז אונז אזוי העפי אז ס'איז געווארן ביינאכט, אקעי, איט דאזענט סעי העדערס, איט דאזענט סעי וואט דיס טינגס אר, קוד יו פיגור אוט וואט דיס וואט איטס דואינג? שטעל דיך פאר איך טרעף א אלטע צוריסענע סידור, אקעי ס'איז באמבלד דאזענט סעי שחרית מנחה מעריב, באט וואן שטיקל סעיז ברוך השם, ברוך השם ס'איז געווארן אינדערפרי, אנאדער וואן סעיז ברוך השם ס'איז ביינאכט, אנאדער וואן סעיז אונז זענען אזוי שרעקליך בית המקדש איז נישט חרוב אזוי לאנג, נאך איינס זאגט ברוך השם מ'איז ארויס פון מצרים. קוד יו פיגור אוט יורסעלף האו טו ארגענייז דעט סידור? אביסל. שכל הישר, דער וואס שטייט אינדערפרי דאס איז שחרית, דער וואס שטייט נאכמיטאג דאס איז מנחה, דער וואס שטייט ביי יציאת מצרים איז וואס? איז די הגדה של פסח, וואי אר יו לוקינג עט מי? האסט נאר איין פסוק, דעטס איט, האסט שוין מצרים בעסער איך מיין די האול פרק, וואט אר יו טאלקינג אבאוט? ניין, כ'האב נישט גארנישט. וואט דו יו מין? א גאנצע שטיקל. ניין, ווי ווער וואנט צו זיין? ניין נישט הודי, די שטיקל, איך רעד פון דעם שטיקל. נאר די איין פסוק. באט ריעד, רבונו של עולם, יו העוו טו אנדערסטענד סאמטינג ווערי, קודם כל איך בין מסכים אז מ'דארף נאכזאגן יענע פסוק, אבער צווייטנס איז זייער פשוט, מ'קען דאך נישט נאר ווען ווען אויב איך וועל דיך טרעפן א לאנגע פיוט שטייט אונז דאנקען דער אייבערשטער איז אזוי גוט, ווייסטו וואס? כ'האב פאר דיך א פיוט, עקשול פיוט, דעטס פרינטעד אין די הגדה, אקעי? ס'דא א פיוט, ס'גייט אזוי, אז רוב ניסים ונפלאות בלילה, אז ארויס געפירט די אידן מצרים לילה, און אויך אברהם אבינו און אויך ווען דו יו טינק דיס פיוט וואס פאר? פאר עפעס א נאכט וואס אפשר דעמאלטס איז אברהם אבינו געגאנגען מלחמה געהאלטן מיט סדום? דעטס וואט איטס פאר. יוז יור שכל. פראבעבלי די טינג דעט סעיז אין די ביגינינג אר אין די מידל, די וואן דעט ווי נאו דעט דערס סאטש א יום טוב, דעטס די וואן איטס ריטן פאר. אלעס אנדערש איז, מ'קען דאך נישט נאר רעדן וואס גייט דא זאל מען ארויס מצרים שכוח, און ביסט אזא גוטן גאט און פליז און סאו אן און סאו אן און סאו פארט. דיס איז ליטערלי א העדער איט סעיז דיס איז א הלל די גמרא איז אזוי, איים נאט די וואן דעט מעיקינג דיס אפ, איים דזשאסט טרייענג טו עקספלעין יו א גמרא, הלל המצרי. דיס איז די הגדה של פסח. לוק עט מי לייק דיס. אוודאי. תהלים איז א סידור. די האול תהלים איז דזשאסט א סידור. יור דזשאסט מיסינג אלל די העדערס דעט סעי שחרית מנחה מעריב. אדער לעת צרה אומרים זה ב בשביעית שחל בתשעה באב אומרים כ'ווייס נישט פאר אדער נאך, דאס ווייס איך נישט. ס'קען זיין אז פאר. ווער האט דאס געמאכט צו זאגן פסח ביינאכט? איי טאלד יו, די גמרא אין פסחים האט א מחלוקת, אדער משה רבינו, אדער דוד המלך, אדער איינער שפעטער, מחלוקת. קען נישט זיין. פארוואס נישט? האט ער געזאגט פריער פאר אים, ס'איז שוין אמת ביי אים. זאגט שוין, פרעגט די גמרא דיין קשיא, נו, ביסט מכוון די גמרא'ס קשיא, אפשר איז געווען א מחלוקת תנאים, האט איינער געזאגט, נו, וואס האט מען געזאגט פאר דעם? דאס איז נישט קיין ריעל קשיא, מ'זאגט עפעס אנדערש, וואס וואטס יור ביג קשיא? אפשר יצאו ישראל ממצרים ולא אמרו את ההלל. מ'זאגט הלל, די אנדערע נוסח ספרד, נו, וואס איז די פראבלעם? ס'נישט א עכטע קשיא, כ'מיין ס'איז א סברא. נישט די ווערטער וואס דו האסט. באט דאס איז זיכער אז די שטיקל הלל איז געווען איז א איז א הגדה של פסח. סדר ליל פסח. יא, ס'קען אויך זיין. ס'קען ס'קען אויך זיין אז יא, ס'קען זיין. על כל פנים, נאו באט איף יו טינק אבאוט איט, נאו דאס איז זיכער א הגדה. זיכער, און און עט ליסט חזל עט ליסט איף יו טינק אבאוט איט לייק דיס, נאט אנלי מי. ענד און די הגדה איז נישט קיין הגדה, דזשאסט טו בי גאוינג בעק טו וואט איים סעיאינג, איטס ווערי דיפרענט דען די הגדה דעט איים עקספלעינינג אנטיל נאו, רייט? נישט קיין הגדה וואס איז מסביר זיין וואס די פסח מצה ומרור זענען. איטס בעקווארדס הגדה. איטס א הגדה דעט סעיז, היינט איז פסח, מ'איז ארויס פון מצרים, האו גרעיט איז גאד, אווער גאד, האו גרעיט איז אס דעט ווי בעלאנג טו דיס גאד ענד סאו אן. איטס א האול דיפרענט קיינד אוו טינג, רייט? נישט קיין א מעשה, ס'האט נישט קיין מעשה. און דזשאסט טו, איף יו נאטיס, כ'וועל עפעס זאגן זייער אינטערעסאנט, אין מיין ליסט פון הגדות, אין מיין ליסט פון הגדות, וואס איז דא, אלע הגדות פון די תורה, וועמען זאגט מען זיי צו? אלל די אדער וואנס. הו דו, הו איז די הגדה פאר? ווען שטייט יתרו חג ווייס איך פרשת בא. אה, גוט מארגן. סאו דערס אנלי וואן הגדה אין די תורה, ואתחנן, נאו נאו יו אנדערסטענד אלסא וויי די חכמים פיקט דיס וואן און נאט די אדער וואן. קאז די, יו האוו טו אנדערסטענד דעט הלל איז מאר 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 פראפער טו פסח ביינאכט דען סעיאינג סטאריס. ווייל סטאריס איז אנלי פאר סאמאן דעט דאזענט נאו. אז ער ווייסט שוין, וואס טוט ער? ער דאנקט דער אייבערשטער. דעטס וואט פסח איז פאר. מען דאנקט די אייבערשטער ארויס פון מצרים. סאו אוודאי ביפאר דעי סטארטעד מען, איך האב דיוקים, ס'דא אסאך דיוקים אין די תוספתא, ערליער סאורסעס העוו מאר העוו מאר אינפארמעישן אבאוט די הלל דען אבאוט די הגדה. ענד דערפאר אריגינעל זאגט מען הלל. יעצט וועלכע פסוק זאגט מען? ווי שטייט וועלכע הגדה גייען אונז זאגן פאר הלל? והגדתי פאר וועם? פאר וועם זאגט מען די הגדה? והגדת לבנך שטייט אין פרשת בא. און אין פרשת כי תבוא שטייט והגדת לוועמען? הגדתי היום לה' אלקיך, איך דאנק דער אייבערשטער. ענד יו וואנט טו נאו דער'ס א מפורש'ע משנה דעט קאנעקטס דיס טו טינגס. די משנה זאגט מ'גייט זאגן די הגדה וכו' וכו'. נאכדעם זאגט די משנה אזוי לפיכך. דאס איז א ברידזש, איז א האול שטיקל הגדה, ווי סעי איטס אן הגדה, דאס איז די שטיקל הגדה דעטס אין די משנה, איטס נאט ריעלי הלכה, איטס א שטיקל הגדה באט אלסא הלכה, איף יו נאטיס א אינטערעסאנטע שטיקל, אנו חייבים, אנו חייבים איז מחיוב על פי הלכה, יא? אדער איז עס חייבים ווען עס דארף מען, כ'ווייס נישט. באט איף יו נאטיס, איף יו נאטיס דעט די נעקסט שטיקל משנה טאלקס אבאוט די חיוב, עד היכן הוא אומר. און די סטראקטשער אוו דיס משנה איז עז איף איט סעיז חייב אדם לומר את ההלל בליל פסח, בית שמאי ובית הלל זענען חולק ווי ביז ווי מ'דארף עס זאגן. באט איט דאזענט סעי עניוועיר חייב אדם לומר את ההלל, וואט דאס איט סעי? א שטיקל סידור, ס'איז א נוסח, לפיכך אנו חייבים להודות. סאו די שטיקל איז באות א ברידזש ביטווין די הגדה ענד די משנה, ביטווין די נוסח ענד די הלכה, און באט איטס אלסא א ברידזש ביטווין די מעשה אוו יציאת מצרים ענד הלל. דעטס וואט איטס דואינג, איטס סעיאינג, אה, יעצט ווייסטו פארוואס מ'גייט זאגן הלל? נאו יו פיינעלי גאט טו די פוינט, יעצט פארשטייסטו, יעצט קען מען טון הגדה של פסח אזוי ווי מ'האט געטון פאר ס'איז געווען די פראבלעם פון קינדער וואס ווייסן נישט, רייט? יעצט קען מען טון וואס מ'האט געטון ביי משה רבינו'ס צייטן. להודות למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים. סאו דאס איז די עיקר? הללויה, אוודאי דאס איז די עיקר, אלעס זיך אנצוקומען צו דעם. אלץ א הכנה. כך אני אומר, אוודאי. סאו אפשר האלט דאס דער רא"ש? דער רא"ש זאגט נישט דאס, דער רא"ש זאגט א אנדערע זאך. ער זאגט נישט דאס. דאס איז דא אן סדרה דער אבודרהם זאגט אז אגדה, ער ברענגט דריי טייטשן אויף אגדה, איינער פון זיי זאגט ער אגדה איז מלשון להלל, להגיד, הגדתי היום לה' אלקיך. שוין. גוטע נאכט. יא, להגיד קען זיין מלשון ער ברענגט נאך פסוקים.